Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan keuhadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman. Leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman dan leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe. Peue nikmat nyan? Nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tapi lagée tanyoe geuh, ibadah bacut. Satu. Tes satu. Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Dudoe nibak nyan, geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, geuboh nikmat rezeki, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan untuk geutanyoe hadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banmandum, teungku-teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya, juga yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik Gampông Uteuen Keut nyoe beserta seluruh perangkat desanya, ketua pemuda dan seluruh para pemudanya, juga kepada seluruh aparatur desanya, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta anggotanya, Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Kapolsek, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat kepada ureuëng syik lôn tuan ban bandum, teungku-teungku haji dan ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah, haji yang mabrur dan hajah yang mabrurah. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh adun, adoe lôn tuan, kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Buka malam nyoe, di uteuen kot nyoe sampai tanyoe na padum goe ka tapeuduek dakwah, sampai na geuceurita tanyoe pernah di meunasah, sampai nyang keupadum malam nyoe lhèe goe dakwah, lhèe goe dakwah. Jadi nyoe keuh nyang membedakan ureuëng Aceh deungon ureuëng nyang di luar Aceh. Pat beda teungku dalam peubuet bak peugöt mulod. Jadi ureuëng-ureuëng nyang na di luwa Aceh, mulod hanya 12 Rabiul Awal. Habéh 12 Rabiul Awal ka habéh. Meusti tajak u Jawa, inoe hana lé mulod. Inoe hat tapeugah dakwah mulod, tapeugah di Jawa, teukeujot awak Jawa. Keucuali ureuëng Aceh nyang na di Jawa, nyoe laén ceurita. Tapi bak awak Jawa, inoe hat hana lé mulod. Awaknyan 12 Rabiul Awal mulod. Tanyoe di Aceh, 4 buleuen mulod. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Ya kan? Meunyoe takira keu buleuen, 4 buleuen, meunyoe takira keu uroe, 30 uroe sibuleuen, 4 buleuen, 4 kali 3. 3 kali 4, 12. 120 uroe mulod di Aceh. Nyan ban ureuëng Aceh antusias bak peugöt khanduri mulod. Nyoe ukeue sang nyoe lagèe nyoe di Aceh mungken dalam puasa mulod. Begitu antusias ureuëng Aceh bak peugöt mulod. Keupeue tapeugöt mulod nyoe? Ureuëng meukat. Hah? Bukan. Oh, panitia. Oh, bagi makanan, ya? Oh, nak dengar dakwah harus beuna bagi nyan cit. Ka? Balon, balon ada bagi cit kon. Oh, dah belum. Kan tak tanya macam apa. Boci dengar, eh? Geutanyoe sampai 4 buleuen tapeugöt mulod. Keupeue tapeugöt mulod nyoe sabe? Tapeugöt khanduri, tapeugöt khauri, tapeugöt dakwah. Sehingga meunyoe tajak daerah Pidie lawét nyoe, di Pidie lawét nyoe, nyoe meusti lagèe nyoe mulod. Mulai meunyoe idéh nyoe lagèe nyoe meusti lam lorong nyoe, mulai bak binéh jalan idéh, nyoe dihias. Dihias pakai lampu-lampu macam tu. Ha, cukup hayu dihias sampai na nyang rab 2 kilo jauh dari taeu, dihias bak jalan. Begitu antusias bak peringati Maulid. Keupeue tapeugöt mulod nyoe ci deungoe? Tapeugöt mulod nyoe adalah untuk tabuktikan bahwa geutanyoe cinta kepada Rasulullah. Ya kan? Cinta geutanyoe kepada Rasul. Meunyoe ka cinta, ikheun lé ureuëng nyang kheun meunoe ikheun. Oh, seunang hati tarasa. Ini kami ya. Tanyoe bandum syedara, teusambot uroe lahé, bang ulée nyang mulia di dalam buleuen Maulud, teusambot deungon rela berkorban, berkorban syedara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina. Nyang keuh sebagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga berkorban-berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban-berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Meunyoe meunan, cinta geutanyoe kepada Rasulullah yang dibutuhkan adalah pengorbanan. Rohi hana konek ini. Ada lain ureuëng bakui. Nyoe keuh peumasalahan Aceh uroe nyoe, asai ka na amphon tinggai agama. Nyan barô kueh ibagi hana soe deungoe lé lôn, meunyoe ibagi péng nunggu, oh, lampu. Lam meuseujid teubi. Hana peue gabuk droeneuh nyang trok ukeue mandum-mandum trok. Nyan cit neubuka di dalam paléng kueh dua krek saja. Iya kuah saboh kamoe, macam pakai ka cukup kurang. Nyan nyang tinggai agama gara-gara iya kuah. Jiwa-jiwa, belum, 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 iya kuah. Iya kuah gelas. Oh, nyuplung meunasah ipat lam kulah nyoe jih. Aduh. Pak dah nolong ka garong buloh. Nyang paih baik bagi kueh-kueh nyan lé baru tadakwah. Hana rawati. Kira aku berpikir gampông droe aku macam ni, rupanya yuk semua ni. Ka. Aci neukalon, nyang tanyoe peugét, nyoe tapeugét maulud nyoe macam-macam untuk tabuktikan cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Jadi cinta geutanyoe kepada Rasulullah, bék cinta bertepuk sebelah tangan. Nyang keunoe nyang na yakin deungoe, alhamdulillah. Nyoe ada aneuk ni yakin pai mata tiang listrik. Nyan iba keunan, iba keunan, keunan, iba karu kadang. Ya. Ha, alhamdulillah, tanyoe teudak. Nanti tanyoe nyoe, nyang duek inoe nyoe bèk wong sidroe binti. Ya, sama-sama teubiet u keudè nanti. Tapi dakwah dah duek bak arek juga. Ubak jih bak kutai peugah inoe nanti. Nyang bak tanggui putra tanggui. Bak waduk, bak waduk, bak waduk. Di mandum ni, insya-Allah. Jadi, udah apa? Lôn bayeue péng bak droen. Kan? Jadi dengar. Jadi cinta geutanyoe kepada Rasulullah nyoe bèk cinta bertepuk sebelah tangan. Kiban cinta bertepuk sebelah tangan, lagèe cinta tanyoe bak HP kan. Sidroe aneuk muda di uteuen keu teungku i-download gamba Luna Maya. Kalon-kalon gamba Luna Maya, teuh malam eu di gamba Luna Maya. Teuka jula malam cok HP sak lam geuti. Teuka teungoh malam eu lom. Hai pike cok cum tiga. Ban tacum ka masam peh. Tapike bèe Luna Maya padahai bèe geutiek droe. Nyang aneh, tanyoe cinta keu Luna Maya, Luna Maya hana turi tanyoe. Kita cinta kepada Rasul, tapi Rasul tidak kenal kita. Hai teungku kiban hana geuturi umat geuh. Hai, meunoe contoh lé keumeung peugah. Aci neukalon, hai. Tanyoe tabeudôh tajak bak dayah nyan. Nah, bak keunan ukeue keunan dayah lom kan? Dayah terpadu kan? Dayah tanyoe di uteuen keu terkenal. Neubeudôh neujak bak dayah nyan tanyoe. Di dayah nyan keuramé murit kan? Meusti na murit, meusiribèe droe lam dayah. Atau contoh neujak u Samalanga. Neujak beuet u Samalanga, neuék di beuet droeneuh glah dua, baru neujak duek bak bajuri di. Alheuh nyan dudoe kan, ék tingkat nyang na. Ék tingkat neubeuet nyang na, neupré, neuwoe u gampông. Watèe neuwoe u gampông, bak saboh watèe geujak Abu Mudi keunoe bak gampông droeneuh. Neuteugom Abu Mudi, neumumat jaroe, neucum-cum jaroe Abu Mudi. Neupeugah bak Abu, "Abu, nyoe pat rumoh lôn, Abu?" Geutanyong lé Abu, "Soe droeneuh?" "Lôn Abu, di Mudi jameun, Abu." "Oh, pajan thon, pajan thon puléh?" Bak soe neubeuet, bak Teungku Pulen nyang seumeubeuet lôn. Ternyata na nyang ka hék tabeuet bak Abu Mudi, Abu Mudi hana geuturi tanyoe. Tanyoe taturi Abu Mudi. Tapi Abu Mudi hana geuturi geutanyoe. Nyang yo teumeunan. Tanyoe ka cinta keu Rasulullah. Rasulullah hana cinta kepada geutanyoe. Pakon hana tabuktikan cinta geutanyoe kepada Rasulullah? Nan keunoe. Nyang ka dua negeri na miet nyang karu. Ha, nyang keudeh. Ha, keunan nyoe u kandang dia nyan. Keunan nyoe teumpat jalan u kandang. Ha, tu watèe ka abéh dakwah kita lam keunoe. Dak, bagus kau lah. Ya, juga karu. Nyang ka uma-uma kah duek kalon keunan, duek kalon keunan. Nyang awai keudeh geujak, nyang kalon kuah hit, itu keunoe kalon aneuk droe. Ka. Cina ia ni dalam fokus dakwah. Ha. Jadi cinta geutanyoe kepada Rasulullah yang paling penting ngon teupeue, tabeudôh tajak bak Rasulullah, tajak bak Nabi. Neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong nyang ziarah, man zarani, jak saweue lôn bahasa Aceh, jiziarahiku. Siapa saja yang menziarahiku ba'da mauti, setelah wafatku. Watèe lheueh wafeuet Nabi, Nabi ka wafeuet, jak saweue Nabi. Faka'annama zarani fi hayati, maka sama seperti telah menziarahiku semasa hidupku. Saban lagèe tasaweue Nabi yoh udép. Wa man zarani, neupeu ubeut geuma cit aja. Tu efek peugah. Dan tak pokok dong anak tu. Satu. Maka man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati. Soe mantong nyang ka jiziarahi lôn kheun Nabi, faqad. Jadi faqad bahasa ureueng beuet, jeuet tanyong bak gurèe, itu pasti. Pasti, takèk bahasa ureueng beuet. Faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajib syafaatku kepadanya nanti di hari kiamat. Jadi baru pasti geutanyoe meurumpok syafaat bak uroe kiamat, meutajak saweue Nabi. Nyan nyang beutôi. Itu cinta kepada raja. Ya, maka ikheun lé ureueng nyang kheun putai kheun. Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu? Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan, meunyoe ka cinta, teuseutôt jih. Ya, nyang beutôi. Ya, beutôi. Artinya, tabeudôh tajak bak pat Nabi. Nabi pat? Di Madiun. Nabi jauh dah. Nabi di Madinah. Tabeudôh tajak bak Nabi keudeh u Madinah. Kiban cara Teungku, tabloe tiket tajak u haji. Tajak u haji ngat tateumeung jak bak Masjid Nabawi, ngat tateumeung jak seutôt Nabi, tabi saleuem keu Nabi. Nyan meunan, tabeudôh tajak u Tanoh Suci. Jadi, watèe lôn tuan kalon, walaupun hanya saat nyoe ka teulat bacut lôn tuan trok, karab, insya Allah, karab poh 8, lôn tuan geupeutamong rot nan, cuma sepintas lalu, nyoe pat bak rumoh syedara lôn tuan meurumpok, geubi khanduri lôn tuan. Hana lôn teumeung kalon meurata lom di uteuen kon nyoe. Tapi lôn tuan yakin 100%. Ureueng nyang na di uteuen kon nyoe, adak pih kon 100%, 90%. Adak pih kon 90%, tingkat 80% ureueng nyang na di uteuen kon nyoe sanggob geujak u haji. Sanggob 80% ureueng uteuen kon sanggob geujak u haji. Tapi watèe tapareksa di uteuen kon, pakon hanya padum-padum droe ureueng sagai nyang na jak u haji, pakon nyang laén hana geujak? Meutheun. Ngon peue meutheun? Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ubé ôk meukaleueng. Tanyoe bak meukaleueng ubé ôk nyoe hai taleueng keu. Sidroe ureueng hai tem kaya nan teukeut. Ureueng hai tem kaya, droeneuh nyang gasien hai tem kaya nan teukeut. Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Meukaleueng ngon gasien. Aci pinah gasien, langsung kaya. Nyoe bak gasien nyoe tameungon meulayeue céh bak ma tameungon ngon gasien. Tameungon ngon gasien, ci peugah bak gasien, gasien pinah kah beuh. Ulôn han ék lé kuduek ngon kah. Kaya. Pakon ureueng uteuen kot han ék geujak u Tanoh Suci, rumoh ubé-bé raya tu. Meukaleueng, ngon peue meukaleueng? Bék ôk sagai, ngon kriet. Kriet. Ngon soe kriet ureueng uteuen kot, ci neueu lôn peugah kriet. Nyoe bék meulamok ilée. Ah, aku video ka geumpom lôn. Galom na penjelasan. Sini kalian. Ngon soe kriet ureueng uteuen kot? Ureueng uteuen kot nyoe ngon manusia cukup gét. Ngon manusia cukup gét. Keu tanda ban lôn jak keunoe geubi khauri sanyoe, lôn kalon bak rumoh syedara lôn geubi khauri, masya Allah, leubeh khauri. Artinya ureueng nyoe gét ngon manusia. Tapi ci kalon ngon Allah kriet. Pat tanda bukti kriet ngon Allah? Lôn buktikan. Lôn buktikan ureueng uteuen kot kriet ngon Allah. Ci kalon beuh. HP padum yum ureueng. HP nyang neumat nyan padum yum. Oppo, Vivo, 3 juta, 4 juta, 5 juta, nyang model gamba boh apel likot. Nyan boh apel karena ata luwa nanggroe, meuhai yum trok 12 juta, 15 juta, kecuali boh asam budi gamba. Ata droe, nyan baru murah. Ya kan? Yum Apple 12 juta, 13 juta, 15 juta, ék tabloe Apple. HP talét model terbaru, ipeugah nyoe RAM tinggi, tabloe lé nyoe, galom abéh nyoe, nyoe kuah kamera 8 megapiksel, nyoe RAM 12 RAM, ka tabloe nyan ukeue jimak itamong lom. Ék tabloe HP. HP trok 5 juta, 10 juta, ék geubloe. Nyang han ék tabloe nan teupeue Quran 10 boh rumoh. Aci bloe Quran 10 boh rumoh peuduek rata kama. Hanjeuet kukheun Quran, hanjeuet kukheun Quran, na Quran di rumoh ka jeuet. Paléng kureueng watée neutamong lam kama siap neubuka paneuk, na Quran bak ulée teumpat, neueu ateueh Quran. Maka peue takalon-kalon mantong hana tabeuet, teupeu nyang leubeh gét, jeuet takalon tabeuet. Dari oh nyan memang neubeuet pih hana tem, beuneutem kaya. Nyang meunan, keupeue? Tiep uroe tabaca Yasin, tapi hana muphom trok keunan, cit neukalon. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan troh saboh watée, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim," geugunci babah lé Allah, "wa tukallimuna aidihim," akan berbicara tangan. Nyoe jaroe haba. Maka hati-hati dalam mempergunakan HP, karena jaroe akan geutanyong, "Ha, bahayu that-that nyoe, jai that dosa bak jaroe nyoe uroe nyoe." Barokon tamupat ngon babah uroe nyoe, mupat ngon jaroe teuma. Tatuléh keu gob nyang kon-kon bak HP, mupat. Seulama galom yapoh mantong ibaca lé gob dum, mupat tanyoe. Uroe jih jameun ureueng teuntèe geumupat dua boh rumoh, geuduek-duek sira geumita gutèe dua. Uroe nyoe teungku ngon media sosial tamupat. Kheun keu teungku, kheun keu ureueng peumacam-macam ngon jaroe nyoe. Maka jaroe nyoe nyang geutanyong lé Allah. Maka di akhirat ditanyong lé Allah, "Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum." Iék saksi gaki nyoe. Singoh Allah Taala ubena tuboh geutanyoe, geutanyong bak tuboh geutanyoe, "Hai mata, masa lam donya kah kutipék bak si pulan, ho ka kalon?" Ijaweueb lé mata, "Kukalon Quran, ya Allah." Na Quran lam rumoh ka kalon-kalon, ka bèk, ka bèk. Hana geutanyong bak mata, na ka beuet. Urusan beuet ka urusan mata, urusan abah. Abah ka gunci. Geutanyong bak mata, "Ho ka kalon mata?" "Kukalon Quran, ya Allah." Daripada ka jaweueb, "Kukalon HP, ya Allah." Bukan HP nyan ka bermasalah. Nyan YouTube. Mak puta kalon YouTube. Meunoe kutuléh watèe nyan, www.bohmanok.com. Watèe tatuléh boh manok, nyang jiteubiet inan ureueng peulara manok deungon meusilak ija krông. Ija dak nyang tuha pih hana rawat diri. Nyang keu daya bang ni, anak ini, dia bilang, dia ni, kau dia, kata, kata. Meunyoe hana paih tu kacamata lom. Saya kenang-kenang. Maka geutanyong bak jaroe, ho ka pergunakan jaroe. Geutanyong bak mata bunoe, ho ka pergunakan, kukalon Quran. Kadang-kadang tamat Quran, tapinah keudeh, tapinah keunoe, geutanyong bak jaroe. Puta tugaih kah jaroe lam donya, kumat Quran, ka glah. Mata ngon jaroe ka hana beutôi lé. Teukeudi beutôi lam nuraka, jaroe keudeh siblah watèe, mata meunan. Laén tutong. Hana tutong mandum. Teuma meunyoe roh geutanyong lom, harta lam donya ho ka ba, kubloe Quran, ka glah lom lé. Nyan, maka ci bloe Quran beuleu lam rumoh, peuduek lam rumoh. Le that keujadian bak media sosial, ci teupeu kalon, rumoh-rumoh nyang hana tutong akibat na Quran di dalam. Tapi HP nyang 5 juta, tabloe Quran 50 ribèe, bloe. Padahai Quran nyang 50 ribèe, 10 boh, 500. Meunyoe 100 ribèe Quran saboh, 10 boh, baru 1 juta. Quran kalam Tuhan, tabloe 1 juta. Tapi HP nyang kalam manusia nyang jeuet keu upat, nyang jeuet keu hancô rumoh tangga, trok meupeuet boh di rumoh. Trok bak aneuk miet ban teuthèk jok HP. Jameun aneuk miet teungeut, watèe na pasoe lam ayôn, "La ilaha illallah, kalimah thayyibah beukaita maté." Han ék takheun deungon lidah, Allah, Allah ingat lam haté. Teungeut aneuk miet, uroe nyoe jangan cuba-cuba. Tapasoe aneuk miet lam ayôn, takheun la ilaha illallah, teungeut awak meureuté teungoh na teungeut jih. Kiban jih, udép YouTube, jok bak aneuk miet dalam. Nyan keuh ngon YouTube nyan. Ngon filem kartun di dalam, ngon filem Upin Ipin di dalam. Nyan, di aneuk miet ngon Upin Ipin. Di ayah ngon uleue timeung. Plueng-plueng uleue keudroe, karai teubiet dua HP uleue. Oh, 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 oh. Iya, dua ngon uleue. Ya, kan, ngon teumibak. Tuang, tuang. Loh, dek, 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 pucuk padé nyoe lé. Teungoh lé-lé ngon teumibak, ijak korom nyoe, tung, teumibak, buang apa? Kan? Ha, cit kalon lôn peugah lom kriet ureueng uteuen kon, ngon peue kriet ngon Allah. Hai. Helm padum yum. Uroe nyoe neubloe Honda, yum helm 100 ribèe, 250 ribèe. Ék neubloe helm nyang han ék neubloe kuda. Tupi ngon jak seumayang. Teuka eu Nabi muda uteuen kon uroe Jumat hana sôk tupi nyoe. Jak seumayang hana tupi, sôk tupi, padahai yum tupi 15 ribèe bak ulèe, tapi han ék bloe. Helm 100 ribèe bloe, pakon iya geupeuliri. Iya geupeuliri. Tapi keu Allah hana ya. Nyang abéh murah uroe raya jak meuseujid, hana tupi bak ulèe. Lihat musala bak bahô dah, langsung cit khusyuk that-that, ngon puasa ban 30 uroe dah, padahai 3 uroe dah. Tupi tan bak ulèe. Beuna tupi. Nyan, meunan, neu laén, cit ka bloe. Cit ka dalam boh kriet ngon Allah. Boh anggor, padum yum boh anggor. Nyang itam, nyang itam. Yum boh anggor nyan trok 120 ribèe, ék tabloe, saboh reugam 120 ribèe, ék bloe. Nyang han ék tabloe boh meusaboh. Na rumoh nyang teuliet taseumayang, aneuk meuratéb dan tanyong na boh meusaboh, teungku preh dia, geujak ubak mon, geujak cok taloe timang geucut-cut. Boh meusaboh han ék bloe. Pakon meunyangkot ngon Allah, asai meunyangkot ngon Allah kriet. Ambal. Yum ambal nyoe 2 juta. Ék bloe ambal 2 juta. Nyang han ék tabloe tika seumayang. Na rumoh nyang teuka seumayang, ka tika seumayang, gamba meuseujid. Gamba meuseujid bak tika seumayang, ka hi gamba depu bata. Ka hitam. Hana deungoe droe. Na nyang maté beudôh bulée teuka sujud, itamong lam idong beureuséh. Asai meunyangkot ngon Allah kriet. Jak sikula buku macam-macam, ék bloe, nyang han ék bloe kitab. Aneuk miet jibeuet, na nyang ka ibeuet, karab tamat ka ibeuet, hana kitab lom. Kitab Salome, saboh kitab ramé-ramé. Asai meunyangkot ngon Tuhan. Péng sikula meupeureutôh juta ék bayeue, hantom peureunah tinggai bayeue péng sikula. Tapi tapeuriksa teuk péng beuet bak rumoh beuet. 5000 rupiah sibuleuen lagèe tareupah aneuk jok bak abah bui. Hana nyoe lé bui. Na meuhi gata lôn peugah abang. Hana. Kan nyoe dum nan hana gata, tapi hana teutu'oh peugah gata lé. Nyoe sebab keuneuk pre dakwah, meunan dakwah. Bukan hana punya telepon-telepon lé nyang keuneuk teuh ujak. Engku lé, kudu kalon-kalon soe-soe nyang jih-jih cantik, ka peureulèe dah neujak bak lôn. Ka, aci deungoe lôn peugah tanda kriet ngon manusia. Ci neukalon uroe nyoe tiket jak u haji, watèe lôn tuan jak uroe jih, 2006 lôn tuan pasoe 20 juta 500. Iteubiet nomor porsi. Buleuen, tanggai, oh, bukan, 2006, 2006, 2014 beurangkat. Nah, 2014 trok 8 thon payah kaprek. 8 thon. 20 juta 500. Uroe nyan na lôn keumeujak daftar lom, kali 20 juta, lé 25 juta, 25 juta. Meusti tapeugah 25 juta uroe nyoe tiket jak haji. Ureueng unteung kot nyoe, ci neutanyong teuh. Na nyang hana geukalon lom péng 25 juta. Nyan that-that ureueng unteung kot nyang hana geukalon péng 25 juta. Tapi ramé nyang ka kalon, artinya ka pernah geumat péng 25 juta. Untuk daftar haji payah. Rumoh ubé-bé raya geupeugöt. Rumoh meutingkat, pageue geureli, tameh geureli, keramik hana pré gantoe. Nyan ék geuteumiké, nyang han ék teumiké jak bak Allah. Nyang han ék teumiké jak bak Nabi. Nyan krek. Putôh gulai idong krek. Tapeuriksa rata rumoh malam nyoe jeuet tajak. Nyoe kon peugah jih, nyoe fakta lam gampông droe lôn peugah. Malam nyoe jeuet tapeuriksa uteuen kon nyoe. Na rumoh teungku nyang peuet boh honda lam rumoh. Bèk lôn tunyok soe di malèe. Lhèe boh, dua boh rab rata-rata rumoh honda. Honda ék tabloe. Honda gak-gak ku. Vario uroe nyoe, hari nyan Nmax ék tabloe. Honda ék bloe. Moto rab rata-rata na di uteuen kon, Avanza na i rumoh, Pajero Sport na i rumoh. Tapi nyang han ék geujak u tanoh kriet ngon Allah. Sidang neukalon, nyoe nyang paleng yo nyoe, nyoe hati-hati. Rukun Islam limong peukara. Pertama, mengucap dua kalimat syahadat, sang meunyoe tanyoe Islam, cit ka balahé kon ka Islam, tabek ureueng syik. Teuma kamoe agam na watèe keuneuk sunat, watèe keuneuk sunat, geupeuucap lom, geukira kafé beureukat. Ha, geupeuucap lom, buka meuucap lom, meuucap nyoe ka meuucap asyhadu an la ilaha illallah, kali ka meuucap. Nyang keudua seumbahyang, seumbahyang ka na nyoe, seumbahyang. Nyang keulhèe puasa, nyang keupeuet boh jakeuet, nyang boh jakeuet keupada ureueng teuteuntu mantong. Nyang na jak u blang, nyang meukat ngon nyang harta tijarah. Nyang keulimong ék haji, nyan kan? Lôn tanyong bak droe. Ureueng hana seumayang jeuet keu wali nikah? Pakon han jeuet? Kibi alasan han jeuet pakon? Ka susah ni. Hai, cit ka hana seumayang, cit ka lheueh tatanyong, tanyong nyang hana seumayang, jeuet dong jeuet keu wali nikah, ha, pakon han jeuet? Ah, nampak kan? Karena gobnyan geukira gobnyan syarat bak wali nikah beu ureueng adil, artinya bèk ureueng fasek. Ureueng nyang tinggai wajéb, tinggai wajéb. Seumayang nyoe wajéb, meunyoe meuninggalkan wajéb, ureueng nyan fasek. Fasek. Ureueng-ureueng nyang peubuet desya rayeuk fasek, le syarat-syarat jih fasek. Di antaranya tinggai seumayang nyoe desya nyang paleng rayeuk fasek. Gobnyan fasek han jeuet dong keu wali ni, pakon seumayang wajéb. Nyang keudua, ureueng hana puasa jeuet keu wali nikah? Han jeuet, pakon han jeuet? Karena puasa pih wajéb, tinggai puasa fasek cit ka. Nah, cit neukalon. Hana geuboh jakeuet, gobnyan ka trok jakeuet, jeuet keu wali nikah? Han, pakon bak jakeuet nyoe pih wajéb ka. Nyoe bèk tuwoe nyang teurakhir nunggu. Nyang teurakhir jak haji, jak haji wajéb, geutinggai wajéb, hana geujak haji, jeuet keu wali nikah? Cok, meuramah han. Tanyoe trok bak nyang teurakhir nyoe nyang lalée-lalée ureueng bak masalah jak haji, menganggap semua diri tidak mampu. Hana mampu lom nunggu, hana panggilan, kiban panggilan, beugeujak malek maut jak hu droe keudeh. Nyoe cukôp le ureueng kaya-kaya nyoe masalah tuwoe nunggu. Boh kamoe teungku kadang tuwoe, moto ék tabloe keudeh han ék tajak. Alasan macam cara tamita. Nyan neukalon. Padahai tanyoe ka na. Inoe geupeugah lé ureueng, syarat jak haji nyang peurtama sehat badan, aman jalan, na keundaraan, na leubeh harta. Uroe nyoe ipeugah peuraturan lé peumeurintah, uroe nyoe tapasoe preh 15 thon, tapi ikuti peuraturan nyan. Lagèe peuraturan nyan. Meunyoe meunan mita péng uroe nyoe cok peuduek ju inan lé. Masalah jak nyan pada nyang ihôi. Artinya geutanyoe ka lheueh tadaftar. Teukeudi ka lheueh tadaftar, maté geutanyoe, hana tadeumeung jak, geutanyoe ka na pahala haji. Ya, meunan. Ka glah geutanyoe keuwajiban. Tapi le that-that ureueng nunggu. Moto geuna, toko meubanja ipat i luwa bak keudè cunda. Toko ék geubloe, rumoh ék geupeugöt, nyang hana geujak u tanoh su, bila maté geuh, aneuk geuh ka lheueh geupeukawen jameun. Nyan aneuk geuh ka lheueh geupeukawen laén, gobnyan wali. Gobnyan hana geujak haji, meugeudaftar tan, gobnyan kok kaya, na maté. Watèe maté gobnyan peue hukôm geuh? Fasek. Karena seumeu udép tiga. Berarti sampai maté hana geujak. Patéh nyan. Seumayang cukôp juga nyan. Puasa hana, boh jakeuet na, meuseudeukah na, tapi geuh nyan patéh. Pakon patéh? Yé, saboh teuk tinggai hana jak u ha. Ya, beuhati-hati nyang kaya-kaya. Beugét-gét nyan, pasék. Watée droeneuh maté trok pasék, aneuk ka lheueh peunikah, sama dengan peunikah aneuk jameun dalam keuadaan pasék. Neupeunikah dalam keuadaan pasék. Meupisah teuk, meucre teuk nikah aneuk di rumoh. Droeneuh ka maté. Watée cre nikah aneuk di rumoh, droeneuh pasék teungku, hana teupeue lé, ureueng gampông hana teupeue. Rupanya aneuk di rumoh iéh ngon lakoe, imeuzina. Hana sah nikah, zina. Maka uroe nyoe nyang na deuh zina bak geutanyoe meukeuprak keureupuk lam rumoh soe sidroe, zina. Keureuprak keureupuk lam lampôh soe, zina. Iteumeung lam moto, moto ka ipeuleuet nungku, rupanya mantong gok-gok moto na ubé meusén lagée di dalam. Zina. Rupanya rata rumoh ureueng kaya-kaya uroe nyoe ka geupeuzina aneuk geulang AC, geupeuzina aneuk gaki teumpat éh nyang meugah, nyang hebat, geupeuzina. Ureueng jih geusie leumo-leumo, rupanya geupeuzina, budak sie leumo pih zina. Masya Allah. Beugét-gét, nyoe uroe nyoe, nyoe malam nyoe ileumé nyoe ureueng teungku. Jadi, nyang ka neudeungoe mulod, nyoe keu cinta droeneuh keu Nabi, bék hanya nyan beudôh jak u tanoh di ureueng kaya-kaya, lah inong-inong, ya, ureueng inong-inong, sinoe kalon uroe nyoe. Taloe jaroe ubé-ubé raya, teungku. Até na péng, meunyoe tatanyong teungku, uteuen ka nyoe. Dalam tatanyong ka tateupeue jawaban, sinoe ureueng tanyong. Jawaban jih ka lôn teupeue. Droeneuh mi na hawa jak tanoh suci. Hawa. Mandum hawa, tapi teuh péng tamah debu. Teuh péng gadoh peugah peugah. Teuh péng bloe taloe jaroe, bloe taloe takue. Ha. Rupanya keudeh hantom tajak. Ya, pakon han ék tajak nan dukon. Nan dukon han ék tajak. Hana niet. Niet hantom pernah na. Maka geukheun ureueng tuha jameun nyang na di uteuen kot, nyang ureueng tuha awai, yôh galom baju uteuen kot jameun, mantong nyoe cit paya nyang sambung yôh ho trok, yôh ho trok kandang jameun. Nyoe paya that nyoe. Geukheun ureueng tuha jameun cit deungon peue geukheun. Nyoe yôh galom tingat droeneuh dan galom tingat lôn, watée nyan na tingat. Hana. Cit kalon geukheun ureueng tuha awai. Meunyoe na até, padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Nyan peue makna? Meunyoe na até, padé diglé iwoe u gampông. Kon até nyoe. Kon até nyoe. Pakon até nyoe teungku mandum na até, leumo bire até. Tapi peue makna na até? Na niet. Meunyoe na até, artinya na niet padé diglé iwoe u geumeupadé bak binéh glé. Jameun. Bak binéh glé geumeupadé geucok tungkat nyang geutôb, geutôb geutajok padé. Cukôp jai binatang lam lauteuen nyan, tapi aséh padé nyang geupuwoe. Peuntée malam hana geuéh malam geucok suwa geuteut, geucok suloh geuteut, geucok lampu patromat jameun lampu seurongkeng geuteut, geucok tem geupéh-péh pakon bui dum cukôp jai. Peuntée malam geujaga bui, teuh uroe teungeut gobnyan dijaga gobnyan lé bui. Geumeureupah-reupah ngon bui, tapi padé diglé geucok geupuwoe u artinya na niet. Meunyoe hana niet padé lam umpang hai grob lam leu. Jameun geutôb padé ngon jeungki, tapi han geuteumeung tôb padé. Pakon? Hana niet. Ban geubeudôh beungoh geukheun bak peurumoh geuh uroe nyoe tatôb padé. Geupreh jiteubiet mata uroe. Rupanya ka poh 10 reudôk geuteubiet peurumoh geukalon keudeh u langét. Geupeugah reudôk hanjeuet tatôb. Ka keuh lusa mantong tatôb padé. Bék tatôb uroe nyoe reudôk that hana pat that deh. Lusa ka geubeudôh geujak u kandang bak ureueng meukawen. Ka hana jadeh geupeugah lusa raya tatôb. Lusa raya ka geujak bak ureueng sakét keunan ulam keunan u keurupuh keunan. Ka geujak keunan, lusa raya tatôb, lusa raya ka geujak lom bak ureueng meukawen keudeh u Pusong. Lusa raya tatôb, lusa raya ka geujak bak ureueng meuninggai lom keudeh u Punteun. Nusa Raya, Nusa Raya meuninggai droe. Sampai meuninggai, padé han geudeungoe tok, pakon hana niet. Tapi meunyoe na niet, Teungku, memang reuncana keuneuk tok padé, hana uroe, na alternatif laén. Geucok batée nyang raya, geuteuk, geuculok lam umi. Lam padé, masak padé, ka sukong batée, na ka tika uroe. Oh, atau geucok beulangong saboh lam raya, Teungku, geupeudeuh apui, geulheueh. Han masak jeuet keu beureuté. Nyang padé meulimong bajôh, nyan meunyoe ka na niet. Meunyoe ka na niet, cit ka na cara. Na meuheuet keuneuk jak haji, harus punya niat. Cit neukalon di ureuëng di Jawa. Keuhidupan ureuëng nyang na di Jawa cukup susah, tapi tabandeng ngon geutanyoe nyang na di Aceh. Cukup susah, tapi awak Jawa cukup ramé jak haji. Hana beutôi? Lakée meu'ah cit tanyoe bak ureuëng lam kawan nyoe nyang pernah jak Tanoh Suci, boh neujak haji, neujak umrah. Aci neutanyong nyang ureuëng lam Masjidil Haram, lam Masjid Nabawi Teungku, asai tatanyong cit awak Jawa. Tatanyong, "Bapak dari mana, Pak?" Teunyata meutuléh bak atas Indonesia, neutanyong laju, "Bapak dari mana?" "Dari Madura." "Bapak dari mana?" "Jawa Timur." "Bapak Jawa Tengah." "Bapak Solo." Malah di Jawa, nyang supir-supir moto bus nyan, awak Jawa tu. Nyang tu jak cok jamaah haji ureuëng Aceh, awak Jawa tu. Hana awak Aceh sidroe. Mandum awak Jawa. Pengatur-pengatur haji nyan, mandum awak Jawa. Sampai trok bak nyang gulong tika lam Masjid Nabawi, Teungku, na pernah lôn tanyong dari mana? Awak Jawa cit. Trok bak nyang gulong tika. Malah na lôn deungoe nyang jeuet keu imum lom, na imum sidroe di Masjid Madinah, awak Jawa. Mana minyeuk muda? Masya Allah. Nyan, dia kata. Igoe jak haji, maka cit neukalon deh. Watée musém jak haji, Teungku buka TV, neukalon bak TV nyoe, talôn peugah peuleumah baik peuleumah, security naik haji. Security. Security nyan ka peugah pasal nyoe, ka satpam. Satpam ék haji tu. Satpam nyang duek di aki dikeubah péng jak haji, security. Geutanyoe ka jeuet keu Kapolres hari-hari jak lom. Ka jeuet keu Kapolsek, tinggi, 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 kau haji ni. Kau ramah ke, kamu? Nyoe paih dah peugah, Pak, ureueng keureuja bak Kodim lom, Pak. Hana jak haji. Masa bak kantô rayeuk takeureuja rumoh ubé raya hana tajak haji? Malée teuh, gob security jak haji, tukang pula bayam jak haji, tukang peusapat kajak aqua di Jawa. Kajak aqua nyang peusapat, ureueng nyang peusapat-sapat brôk, jijak u Tanoh Suci. Ureueng meukat miseue jak u Tanoh Suci. Malah dipeugah sinetron saboh, tukang bubur naik haji. Imeukat bubur jak haji, cuma uteueng ka dimeukat HP hana jak haji mai. Yo, HP teunoe jak, jak haji, peunoh HP teunoe haji. Kata nyang na tau jak Tanoh Suci, Tanoh Mirah teunoe jak. Yo, karu baru karu. Awak tu. Nami kau undang Abdul Somad dan Abdul Wahid. Cok. Abdul Somad ya ke Abdul Wahid ke Demam dia ni. Ya, ni. Nyoe tu kriet. Kriet. Ulang-ulang kriet. Maté keu teungoh geuincok lé malaikat, geucungkak keu ulangèe geuh. Nyang hana jak haji, rumoh ubé raya, nampak meukeudeh. Deh, gereja deh. Ya, geuteut lé Allah Taala baru ka teupeue teungoh. Peugah tutong brung, tutong barô klik. Allah, bantu bala, Allah, bantu ya, bantu ma, bantu. Nyang kaya-kaya, watèe keunong putroe, watèe ka pèh-pèh meunoe, barô teuingat jak haji. Teuka hanjeuet lé tapajoh makanan. Jaroe hanjeuet tabeuet lé abah kaya. Allah, salah. Barô teuingat. Jak dana teuci jak lé. Yoh teuga-teuga jak. Maté meunyeusal singoh. Maté dalam keuadaan paséh. Ka jak u Tanoh Suci, beuna niet. Meulaén malam nyoe neuwoe ho ureueng chik lôn tuan. Beuna niet droeneuh nyang gasien-gasien bacut, nyang seudeurhana that meusti. Nyang kon nyang kaya hana péng 25 juta, nyang na péng 25 juta meulaén singoh beungoh jak tabu. Pasoe, singoh beungoh cok péng, tarek péng bak ATM jak pasoe, bak ATM bak daftar haji. Neucara neutanyong bak awak bank, lapor bak keumudahan depan. Nyang golom na péng meulaén malam singoh, mita céléng, peugöt céléng, daftar, tuléh bak céléng, céléngan haji tuléh. Guna céléng di rumoh. Tapi cara peugöt cèlèng, nyoe payah trok bak peugöt cèlèng, bukon meunan. Cara peugöt cèlèng bèk nyang mudah taplak, bèk lagèe cèlèng jameun trieng. Maka hana péng ngantok bak damèh ka meutuh jauh jinoe. Han meujan peunoh. Bèk cèlèng-cèlèng manok ata nyang meukat-meukat nyan, nyang cèlèng ateueh nyan. Na lôn kalon bak tutu cunda nyan. Di meukat nyan, nyang cèlèng tanoh atau ateueh. Nyan cukup bahaya cèlèng manok nyan meujan peunoh. Pakon, tapasoe rot ateueh bah hana péng rukok, taneubok rot punggong, banyak peunoh. Ha, kiban cit cèlèng, cit ngon cèlèng, bukan nyoe tok cèlèng, peunoh nyan ni. Nyang payah meuurusan bak taplak. Tabong LPG jih. Mita tabong LPG, ba tukang lah, yue peuruweueng, nyang keunan dulu. Nyoe watèe taneuk plah nunggu. Kecuali na gas dalam, tinggai tateuk, tinggai baru-baru tu. Mana na gas tu macam baru tu? Bah ingat, watèe ka peunoh, singoh watèe ka peunoh, neupeugah kode dia ka peunoh, ya tinggai taba bak tukang lah, tayue plah. Nah, urusan, ya, meunyoe na ni. Droeneuh nyang inong-inong, nyang jeulamé nyang na bak takue, cok peubloe. Daftar haji, nyan deungoe? Ha? Hana jeulamé laén, hana pun dan meukawen laén, di balom jeulamé. Dan lakoe nyan pih hana treuk ka asam urat, nyang mana. Dan lé pih na nyang ka bokeh-bokeh ngon lakoe tu. Ka jameun ka lôn doa-doa peumeuninggai lakoe. Bukan. Beuna ni, nyang muda-muda, nyang muda-muda, cit deungon nyang muda-muda nyang na di udeb keu. Meunyoe memang cinta kepada Rasulullah, nyang muda-muda nyang na Honda, meulayi singoh beungoh na cara untuk lewat jak u Tanoh Suci meunyoe na niet. Neubeudôh seumayang suboh, nyoe rahsia lôn peugah. Neubeudôh neuseumayang suboh, lheueh neuseumayang suboh, neucok Honda, neurah beugleh. Beugleh neurah Honda. Neusampôh Honda, neuboh uki, beulagak. Tusok bajée beulagak, neucok surat-surat Honda, neuéh keu Honda, neuba bak dealer, neupeubloe. Neupeubloe, neuniet lam até, Honda nyoe lôn peubloe, ya Allah, lôn keuneuk jak bak Droeneuh. Tanyoe harta nyang geubri lé Allah, itu wasail. Wasail untuk menyampaikan geutanyoe kepada Allah. Tanyoe mandum peureulée kendaraan di akhirat, ya kan? Pakon ureuëng geusie keureubeuen? Karena keureubeuen nyan geusie leumo, karena geuingat lam até ureuëng mandum, singoh leumo nyoe akan menjadi kendaraan di akhirat. Pakon tanyoe tasie akikah, juga kaméng nyoe beujeuet keu kendaraan tanyoe ubé mampu untuk berangkat akhirat. Uroe nyoe tanyoe na moto ngon Honda. Kenapa Honda dan mobil itu kita tidak jadikan wasail untuk menyampaikan kita kepada Allah di akhirat? Lagée kamoe tukang dakwah, kamoe meubloe moto lagak-lagak, keupeue ngat mangat neujak dakwah? Lôn niet lam até moto nyoe untuk lôn jak dakwah, ya Allah. Abéh umu lôn tinggai moto nyan. Mudah-mudahan moto nyan ipreh lôn di akhirat. Nyan meunan. Droeneuh gadôh neupreh, ipok i moto, pajan trok akhirat. Meunan udeb tanyoe. Cok Honda nyan peubloe, lheueh peubloe, meunan neupeubloe, neucok péng, neutabong keu haji. Neuteubiet inan lheueh tabong haji, neuduek neuseumike, neuwoe u rumoh neuseumike. Pat lom kumita péng untuk kubloe Honda. Beudôh jak keureuja beujeumot, ci neukalon ék neubloe Honda laén leubeh lagak bak Honda nyan. Oh, teukeudi han ék neubloe lé hinoe, singoh watée neujak u haji, troh keudeh bak Ka'bah. Ka'bah itu Baitullah. Apa arti Baitullah? Bait rumah. Baitullah artinya rumah Allah. Bak rumoh Allah, bak pintoe Ka'bah tameugantung. Tameuhintu bak pintoe Allah. Peue bak pintoe manusia tameuhintu ibi. Apalagi bak pintoe Allah tameugantung. Taklik beuraya, tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim, tadong bak Multazam, bak teumpat mustajabah doa. Taklik beuraya tampet-pet. Beuraya tampet-pet ju. Malée keu Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab han jeuet basa Aceh. Neuklik laju neumupép-pép, neupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn jiôh kujak keunoe, ya Allah. Di uteuen kon, ya Allah, kudeungoe uteuen-uteuen jih kuteubiet keunoe kujak. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn ka kujak keunoe, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, ya Tuhanku. Nyoe kujak keunoe, ya Allah, Honda kupeubloe gampông. Neubayeue Honda lôn, ya Allah. Neubayeue, ya Allah, Honda lôn, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, ya Allah. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz talakée. Tapeubloe Honda biasa, talakée Honda Jazz, ya Allah. Geubi, geubi. Lôn tuan ka lôn lakée bak Allah. Ilôn watée di Masjidil Haram uroe jih nyan lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn gasien ka kurasa, ya Allah. Manyak bukon gasien, nyan ka lôn kurasa kaya, ya Allah. Kaya, ya Allah, neubi beukaya lôn, ya Allah. Neupeukaya lôn, ya Allah." Bahkan watée yôh ka lôn jak haji moto tuha bloe, woe haji lôn bloe Innova baru watée nyan saboh. Luxury, inoe duek teumawé lôn cok. Lôn peubloe moto nyan ka lôn cok CRV. Padahai gampông lôn meusikula dan jameun gasien that lôn, ayah lôn hana manyak keu, ipat na abi, pat cit nyang abi, abi pat ka ingat ureueng nyang abi, nyang trok bajée putéh. Nyang ureueng toe-toe gampông lôn, lôn paleng nyang gasien gampông. Meusoe peureumeun tan, tinggai keu bak dayah mak kumeuninggai, manyak bukon meuninggai mak. Tapi uroe nyoe lôn kaya geubi lé Allah. Peue makna kaya? Teungku, hantom kumutang bak gob, gob nyang mutang bak lôn, dimakan kaya. Nya? U blang hana kujak lôn, nyang na kujak u blang blah di saga. Blang blah di, blang pulo, nyang tu blang-blang nyan lôn meunan. Blang Pidie di saga, blang Bintang. Nyoe tinggai kujak saboh blang tu, blang Padang Mahsyar. Lakée bak Allah, klik bak Allah, geubi kaya. Lôn pernah lôn meulakée lam Masjidil Haram, "Ya Allah, masjid lôn panitia masjid gampông. Ya Allah, masjid beulheueh bak jaroe lôn. Aci neujak gampông lôn, beu raya meuseujid." Ipak abi nyan. Di gampông lôn, masjid paleng hebat daerah lôn, meuseujid lôn. Cuma teungoh ipeugah, dalam lheueh. Tapi meunyoe neueu masjid lôn, hana cocok lam gampông nyoe. Ureueng konit meuseujid ubé raya, lôn panitia. Lagée masjid Turki uroe. Ubé raya meuseujid. Ma pucak golom lheueh. Meunyoe na reuncana keuneuk meuseudeukah malam nyoe meuseujid lôn jeuet, neujok. Neupasoe lam amplop neutuléh, "Meusiribèe han pajoh péng droeneuh, kucong kèe han pajoh." Keu meuseujid. Neujok keu meuseujid. Nampak teungku keu meuseujid droeneuh 1 juta jeuet, 2 juta jeuet. Ha. Neujak u gampông lôn nyan, meuseujid lôn peugah. Han lôn pajoh péng droeneuh, insya Allah, ubé nyang kana gadôh 100 rupiah lôn pajoh péng meuseujid. Ha, meunyoe na rezeki bak lôn, malah ata lôn, lôn jok keu meuseujid. Nya, beuna. Lôn meulakée bak Allah beulheueh meuseujid. Uroe nyoe karab 80 persen, 80 persen sang na karab lheueh meuseujid lôn. Nya, neubri lé Allah. Nyan lôn lakée ya Rab. Dan na le laén-laén lom bèk lôn peugah mandum bak droeneuh. Meunyoe meunan, beubeuhe jak u Tanoh Suci. Beuna niet, jak u Tanoh Suci. Nya, itu bukti cinta geutanyoe pada Rasulullah. Ho teungku-teungku ka, nyang teungku. Ha, syeuruga na dua boh beuh. Memang syeuruga, syeuruga lapan, tapi syeuruga dua teumpat. Na syeuruga di akhirat, na syeuruga di donya. Syeuruga donya nyang keu. Dan syeuruga donya. Nyang ata ikheun bak lagu keunan. Malam pertama adalah syurga dunia. Nyan keu, berarti. Keu, na nyang malam pertama meuramah ureueng. Bah geupike syurga dunia, rupanya malam pertama ka lam neuraka tu. Lam uruek ka jeuet ureueng laén buet droe keunan. Maka meuramah tu. Keu. Tapi beuneuteupeu na syeuruga di donya nyoe. Pat syeuruga donya nyoe? Dalam Masjid Madinah. Lam Masjid Madinah meunyoe neutamong ikeue that deuh nyan. Nyoe na mimbar saboh. Inoe mimbar. Hinan na kubu Nabi keunan blah ranan. Meusti neudong posisi keu u barat. Nyoe keudeh barat, keudeh. Keudeh barat, ya. Meusti neudong posisi keunoe barat, nyoe blah ranoe mimbar, rakwi na ipageue meunan itu, itu kubu Rasulullah di sana. Nyan kubu Nabi. Tapi di antaranya, meutuléh hinan ubé raya, "Min baiti wa min mimbari raudhah min riyadil jannah." Di antara mimbarku, kata Rasul, wa min mimbari, min baiti, di antara rumahku, wa min mimbari, di antara mimbarku, raudhah, ada raudhah, raudhah min riyadil jannah, kebun daripada kebun syurga. Nyang geuyue ureueng meureupah-reupah tamong bak raudhah. Kok payah tamong bak raudhah nyan? Meusak-sak ureueng bu. Lôn tuan uroe jih watèe tamong phôn, lôn jak sidroe lôn trok keunan. Lôn kalon ureueng ka iplueng-plueng keunan, puta na iplueng-plueng. Lôn beudôh lôn jak. Ingat lôn, bak iplueng-plueng nyan pasti na istimewa inan. Lôn plueng teuk, rupanya keu meureumpok sidroe ureueng, ureueng Turki, thang Turki meunurot lôn. Raya panyang putéh. Imeudawa ngon polisi, teungku, imeudawa ngon polisi lôn kalon. Itunyok lé polisi rak keue roh meutamong, teungku. Itunyok lé polisi rak déh tamong itu. Geuplueng ureueng Turki nyan. Watèe geuplueng lôn teuta keu nyan likot. Lôn teuta. Lôn tamong laju gobnyan pih tamong. Dong cukôp trép dong, ku antri dong. Dong. Suap lé maju, maju lé BO, itulak lé suap lé maju. Karab 2 jeuem. Suap, ilôn bak rumoh awak Turki nyan pengumuman. Nah, muat. Lewat keudeh, syok lewat keudeh. Watèe lewat, teugleng inan. Ka keuh na tulésan nyan meutuléh. Lôn baca kareuna padok ngon ureueng Turki nyan raya. Tulésan kaligrafi agak meucut-cut bacut tulésan jih. Nyan keuh lôn baca, lôn baca lé lôn meunoe, "Min mimbari raudhah min riyadil jannah." Ipaleng keu awak Turki nyan, dan ipeugah bak lôn, la, ipeugah, "Min baiti wa min mimbari." Ilôn mimbar mantong, hana baca rumoh. Hai min mimbari raudhah, di antara mimbarku itu kebun syurga. Rupanya na tulésan lom ku, "Min baiti wa min mimbari." Di antara rumah dan mimbarku, nyang keubat deungoe, "Raudhah min riyadil jannah." Ikheun lé awak Turki. Lôn tanyong bak awak Turki, "Aina baitin Nabi?" Lôn peugah, "Pat rumoh Nabi?" Itunyok huna, ipeugah. Nyang pat nyang padok nyan, nyang pageue nyan. Lôn tanyong bak awak nyan, "Fi maqami hadza raudhah min riyadil jannah?" Nyoe bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga? Naam, jaweueb, ka nyoe ka lam keubon syeuruga ka lôn. Itulak-tulak, itulak-tulak lé ureueng, bak meutulak-tulak, meutipék lôn nan duek isampai mimbar. Isampai mimbar, ina bak idang-dang imum, hinan idang lôn. Hinan jeuet seumayang lôn, le keu lôn. Iko bèk tulak-tulak, kèe ka bak saboh mimbar. Nyang keu jih inoe ikhlas, inoe ya ceh han ikhlas ngon mimbar lôn, nyoe keu nyoe masalah. Oh, nyang teuyak mimbar, tajak meuseujid ateueh mimbar, ipeue tajak nyoe ateueh mimbar, tapi ateueh mimbar, bak meuteubeueng ateueh mimbar. Nyan, kan. Meunyoe meunan ho teungku meutuah, na keubon syeuruga di donya. Meunyoe peureulèe keuneuk tamong keubon syeuruga, syeuruga di akhirat, masuklah ke kebun syurga duplikat yang ada di dunia. Tamong inoe ilèe, ngat teubeueng tamong idéh. Nyan. Beuyakin neudeungoe. Mulai malam nyoe adong tuah, adong lôn tuah, beuyakin cit beuna lam até trok jak haji, insya Allah 20 tahun kemudian rab mandum aneuk muda teungkot akan berangkat ke tanah suci. Bèk amin-amin mantong, hana peubuet sapeue. Kadang amin-amin, amin, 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 hana amin-amin. Beuniet lam até. Nyan, ka kana niet, insya Allah. Buka, itu cinta kita kepada Rasulullah. Ka, alèh nyan si sampéng daripada nyan, tapeugötlah maulud na, maulud. Nyoe cukôp rayeuk pahala maulud. Aci neukalon lôn peugah keu ceurita maulud nyoe bacut. Nyoe sabab uroe nyoe le keujadian na ka di Aceh nyoe na lom ka trok dua-dua droe ureueng, na padum droe ureueng ka hanjeuet lé maulud. Nyoe payah lôn peugah. Ya kan? Tanyoe aneh lé ureueng Aceh. Ci neukalon, nyan pat bak sagoe nyan Abu Paloh Gadeng. Abu Paloh Gadeng mulai meujameun kon phon idong dayah, jameun geukhauri maulud, sampoe uroe nyoe mantong khauri maulud bak Abu Paloh Gadeng kan. Ayah Min Catrung mantong khauri maulud. Ha, alèh nyan nyoe ulama-ulama, Abu Mudi mantong sampoe uroe nyoe khauri maulud. Abu Blang Bladeh mantong khauri maulud. Mandum khauri maulud, ulama-ulama khauri maulud. Trok teuk na ureueng uroe nyoe, na janggot dua boh reujang meutarek-tarek janggot. Ndak bisa maulud, tidak ada mazhab Rasulullah. Nyak lé, mama, nyak lé. Idroeneuh soe neupatéh nyang ata awak dua uroe nyoe, ngon ata nyang ka jameun jih, ya ulama-ulama jih. Ah, bèk trok keunoe jak ulama-ulama droe, ya ceh hebat kamoe ramé that ulama droe. Masalah janggot, Abu Paloh Gadeng na cit janggot, kon kah mantong janggot. Abu Wahab Matang Peureulak, dada janggot. Abu Wahab, cit jak, na turi Abu Wahab Matang Peureulak. Dada janggot, jeuet khauri maulud. Apa nyan si tingkai janggot, anjing maulud, kayak lé ma keudah. Walah. Ka macam-macam tu. Ka darah hana najih Nabi, jeuet deuh pha-pha tidak aurat. Macam tu. Baroesa ka karu lom Banda Aceh gara-gara jih sidroe karu ureueng meusaboh Aceh. Itanyong ureueng Aceh pih hana amphon lé nyang ata lagèe nyan, bangai mantong patéh kon talang lung meutumpok. Nyan lôn peugah nyoe idrop keh. Bab idrop ni. Nyan. Lakèe lagèe jih, ci deungoe lôn peugah mulod, cukup raya pahala mulod, bahkan ureueng mandum geutem khauri mulod. Ada pahala yang sangat besar di sana. Cukup rayeuk, ci deungoe lôn peugah rahasia mulod. Sidroe ureueng di Uteuen Kot, nyang ureueng Uteuen Kot nyoe, watèe geuneuk khauri mulod, bukan malam nyoe tani singoh tamulod ju kon, kan? Artinya na taduek rapat ilèe kan nyoe. Watèe nak khauri mulod, na duek rapat. Sibuleuen adakala. Sibuleuen yoh gohlom mulod ka geuduek rapat ureueng Uteuen Kot. Pajan tapeugöt khauri mulod. Meunyoe na tapeugöt dakwah, peue malam tapeugöt dakwah, atawa bila peureulèe taeu teungku lé, watèe na watèe teungku, watèe nyan tapeugöt mulod, kayém na kan? Nyan sibuk kan? Berarti sibuleuen yoh gohlom nyan ka na niet lam até ureueng Uteuen Kot untuk khauri mulod. Ka na niet, innamal a'malu binniyat. Ibadah nyoe teugantung bak niet. Ka na niet lam até untuk khauri mulod. Teukeudi pluek meuninggai. Lheueh taduek rapat, lheueh geuniet lam até ka meuninggai, hana jadèh geukhauri mulod. Kana pahala khanduri mulod. Itu kebaikan. Nyan ban tanyoe lam Islam. Asai ka taniet gèt macam hana tateumeung peubuet, kana pahala. Itu nyang leubeh peunteng nyan nyoe. Na pahala walau hana tateumeung peubuet. Keupeue tapeubuet nyang kurang hana pahala. Nyan kan? Nampak? Hana. Lôn tanyong bak droeneuh, tanyoe takueh mon peue peureulèe? Peureulèe ie, meunyoe na ie hana peureulèe mon. Geujak sidroe ureueng rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mon pat?" "Di likot, bak sagoe pageue, droe bak u." Geujak keudéh dalam poh, geujak hék trok keudéh bang geulang mon. Hana ie ka. Hai, hana ie lagak. Beutôi lôn rumpok rumoh. Oh, meunyoe ie nyang paih rumoh. Maka beucakap bak keunan mon, neutanyong mon, kon tanyong ie. Nyang peureulèe ie beuna dak hana mon jeuet, maka rumoh-rumoh ureueng kaya hana mon, na pèk ka jeuet, peugah ie peureulèe kon mon. Tanyoe lagèe nyan, Bu. Nyang habéh nyoe teuh ureueng ka peubuet hana pahala. Sidroe ureueng geutem jak muprang. Keupeue jak muprang? Ka peureulèe meurumpok pahala syahid. Nyang kurang lheueh muprang hana pahala bagi. Meunyoe meunan untuk mendapatkan pahala syahid, meunyoe na jalan laén, meusikon jalan muprang, cok jalan laén. Ureueng meurumpok pahala syahid hana musti ngon prang. Ureueng jak beuet maté teungoh geubeuet na pahala syahid, hana patéh tijak dayah tanyong bak abi bak abu nyoe tanyong bak. Meunyoe meunan untuk syahid, oh nyoe jak nyoe bak dayah abu maté keu lam dayah nyan meurumpok pahala syahid. Keupeue muprang? Muprang tamtum han teungoh dalam dayah. Ureueng teungoh geujak-jak reubah tiang listrik, puang reubah watèe prak maté, meurumpok pahala syahid. Ureueng ipot motong maté teugopo-gopo, meurumpok pahala syahid. Maté tutong, meurumpok pahala syahid. Maté karam lam ie, meurumpok pahala syahid. Ureueng Aceh keunong tsunami, mandum meurumpok pahala syahid. Nyang maté lam tsunami, mandum meurumpok pahala syahid. Nyang meuramat, nyang udép. Nyang udép nyan gara-gara geuplueng nyan, nyang ureueng lheueh geuplueng seulamat, tinggai keumayang lom, han meurumpok pahala. Bantuan hana meurumpok, syahid hana nyan, nyan. Nyan nyang meuramat udép. Ya kan? Untuk meurumpok pahala syahid, sidroe ureueng inong meulahirkan, bak geupeulahé aneuk miet meurumpok pahala syahid, geupeugah lam kitab, walaupun imeuzina. Di meuzina, hasil hubungan zina, bak melahirkan, meurumpok pahala syahid. Ya, maka rak deh geutinjau, kon masalah zina, zina, zina lagèe jeuet, bak meurumpok maté melahirkan. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong, beujeumat rak na, nyang peulaén teuma rak na. Bahasa halus kalau. Jangan bahasa lemah lembut dia. Dakwah lagi. Hai, habisnya, habis, bodoh, kita majalah. Kita hilang dah buka. Ya, buet nyoe ureueng nyan, kalau peulahé di dunia, pun lalu piôh-piôh, lalu nyoe na hamba laju. Maté keudroe. Meurumpok pahala syahid. Nyang habéh prang tu oleh ureueng inong, ayah nyang na goblé. Nyoe jeuet lé main badminton bak ayah. Ka ho ka trok ka. Ho, nyan ka meuninggai ayah aku. Buka, meunyoe meunan sini kalon. Sidroe ureueng Uteuen Kot ka geuniet lam até keuneuk khauri mulod ka na pahala. Ka. Watèe geukhanduri syah, meusti uroe Minggu mulod, uroe Jumat ka geubeulanja, kan? Uroe Jumat ka geubeulanja, uroe Sabtu ka geubloe eungkôt, geubloe manok, Geubloe iték macam-macam, geucok geutagun mandum, lheueh geusie geutagun, geupasoe lam rubeng, geupasoe lam ayan, geupasoe lam talam, geucok geuba u meulasah. Ata nyang geutagun nyoe, ata nyang ka lheueh meutagun nyoe, nyoe puta tuboh na, cici dia. Hana neupeu? Meusi si manok ka lheueh geutagun, iték ka lheueh geutagun, udeueng wat ka lheueh geutagun. Nyoe ata ka lheueh meutagun nyoe, geuneuk ba u meulasah, puta tuboh na. Khanduri, khanduri nyan seudeukah, nyoe seudeukah. Na tanyoe ureueng uteuen ka lheueh bungkôh-bungkôh, geutoe lam plastik, geuba u meulasah, geukheun 50 ribèe, 50 ribèe, 50 ribèe, 50 ribèe. Hana, artinya nyang geuba nyan khanduri nyan seudeukah. Lôn tanyong, Allah Taala na geuyue meuseudeukah? Lam Quran, bak phon tanda Quran ka meureumpok. Tanda-tanda ureueng nyang meuiman, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebahagian daripada rezeki yang telah Kami rezekikan, razaqna, yunfiqun, mereka menafkahkan, meuseudeukah. Nyang meunan na peurintah lam Al-Quran, rezeki nyang na bak tanyoe geuyue meuseudeukah, na seudeukah. Ka saboh peurintah lam Quran. Sikalon. Nyang keudua, Nabi na geuyue meuseudeukah. "As-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur." Sedekah ditulak bala dan bisa menambah keberkahan kalau. Artinya sedekah Allah geuyue, Nabi geuyue. Na bak khanduri mulod. Ka? Ahli nyan tacok khanduri nyoe taba u meulasah, taba u meuseujid. Keu soe meuseudeukah nyan? Keu soe? Keu fakir miskin, aneuk ya. Na geuyue meuseudeukah keu aneuk yatim ngon fakir miskin? Coba kalon ayat Quran. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Ara'aital ladzi, tahukah engkau? Ara'aital ladzi, tahukah engkau, yukadzibu biddin, pendusta agama? Na tusoe pendusta agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Mereka yang menghardik aneuk yatim, nyang han tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, dan tidak mau memberikan makan fakir miskin. Pendusta agama. Di uteuen kon na ureueng cukup kaya, aneuk yatim ka iklik lam gampông. Uteuen kon na ureueng kaya, tapi ureueng gasien mantong meureuh-reuh. Berarti ureueng nyang ka kaya di uteuen kon pendusta agama. Pendusta agama. Maka ngon taba keudeh u meuseujid, taba u meulasah, tabi bu aneuk fakir miskin, tabi bu fakir miskin, tabi bu aneuk yatim. Itu nyan kana peurintah Allah. Meunyoe meunan bak mulod ka rhoh lam peurintah Allah Taala. Sineuk lom. Ahli nyan watèe tahôi, watèe taneuk pajoh khauri, tahôi aneuk miet dayah, tayue meuseulaweuet. Meuseulaweuet, meuseulaweuet na geuyue lam agama. Allah sendiri nyang peugah Nabi geumeuseulaweuet, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah nyang peugah Nabi geumeuseulaweuet keu Nabi. Maka na peurintah bak tanyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Hai orang beriman, berselawatlah kamu kepadanya. Meunyoe meunan peurintah meuseulaweuet pih na, nyoe bak mulod. Ka, peue lom? Gara-gara tapeugah khauri mulod di uteuen kon, ureueng uteuen-uteuen laén geujak keunoe. Uteuen geulinggang geuleugah keunoe, geulinggang-linggang bak uteuen ideh geuteubiet geujak keunoe. Ya kan? Ha, ureueng kandang geuteubiet lam kandang, geubuka pintoe kandang geuteubiet geujak keunoe. Ubena uteuen, uteuen-uteuen bayi, uteuen-uteuen aneuk miet, geutinggai uteuen aneuk miet, uteuen bayi. Uteuen-uteuen ureueng tuha pih jak keunoe. Gara-gara bak meujak-jak nyan peue geuboh nan lam agama. Silaturahmi. Na geuyue lam agama silaturahmi. Bak pintoe syeuruga meutuléh ubé raya, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureueng peuputôh syedara. Meunyoe meunan gara-gara mulod na silaturahmi, cukôp rayeuk-rayeuk pahala kan? Dalam mulod cina. Nah, malah ureueng nyang silaturahmi, meunyoe taeu na seujarah, meunyoe lôn peugah panyang ceurita. Sampai na ureueng nyang geutamah umu lé Allah untuk beureukat umu beu le silaturahmi. Ka? Meunyoe meunan na. Ani nyang neueu lom. Gara-gara tapeugah khauri mulod, trok ureueng malém bak gampông nyoe. Trok teungku-teungku pimpinan dayah. Trok ulama-ulama geujak lam gampông nyoe. Tateumeung umat jaroe ngon ulama. Man safahal ulama, kheun Nabi, ka safahani. Soe nyang mumat jaroe ngon ulama, lagèe mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn, jih sapat ngon lôn lam syeuruga. Hana lom. Gara-gara na khanduri mulod. Peue lom? Nyang leubeh mantap lom mulod, beuna santunan aneuk yatim. Sabab neupeugah lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang tanggong aneuk yatim dalam syeuruga. Nabi sayang keu ureueng tanggong aneuk yatim, pakon Nabi droe yatim. Nabi tanyoe ka lahé keu yatim. Ya, nyang leubeh mantap lom, nyoe program ukeue cit deungon nyoe budak ukeue. Yoh galom neupeugét, mon neupeugét dakwah, neupeugét lomba-lomba. Beuna lomba lam gampông, lomba nyang berpahala, mendidik dan berpahala. Nan nyoe? Hana. Lomba nyang mendidik dan berpahala neupeugét lomba azan. Beuna lomba azan, nyoe peunteng. Sebab uroe nyoe teudeungoe ureueng azan sayang. Alah meuseujid Cunda na ka na gaji, ya, ka keu gét-gét dah ureueng azan. Tapi lam gampông na nyang tadeungoe ureueng azan, ureueng hana piôh na sah. Ya Allah, Allah, rot takheun bak Pak Supir ka jak aju. Beuna ureueng azan. Jadi, ho ketua pemuda nyang na di Uteuen Kot, ubena aneuk muda nyang na di Uteuen Kot neutuléh nan mandum, neuprint, neutipék bak meulasah. Aneuk muda, beukeunong azan di lagèe gampông. Wajéb azan, nyang han tem azan bèk duek gampông. Yue teubiet u luwa. Peuraturan dah buet. Beukeunong azan. Singoh apon tuboh teuh meunyoe basa nyoe. Watèe maté teuh singoh geutanyong, na tom pernah ka azan kah Islam nyoe? Na tom ka azan? Hantom. Seumeu udép sigoe hantom ka azan. Keubaikan lam donya nyoe beusigoe han teudeungoe peubuet. Lagèe ureueng kaya han teudeungoe jak haji bunoe. Rugoe. Ureueng nyang paleng awai tamong syeuruga Bilal bin Rabah, karena beliau tukang azan, beujeuet azan. Beutôi aneuk muda Uteuen Kot, kamoe su hana paih, hana peue miyueb atô teuh. Jatuh buka jalan lagak-lagak su mugréb. Nyang panyang nafah. Hayya 'alas shalah. Mamen eu sulong ngon tangan tiep malam. Nyan mugréb, nyang kureueng gét bacut Isya, na soe deungoe ureueng ka teuh bak TV. Hayya 'alas shalah. Isya, nyang hana gét suboh. Oh, nyoe hana ramé ureueng deungoe. Oh, meugi kheun deh nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Kheun ku bileue di bak kula. Oh. Salatu khairum minan naum, hana ka kheun kau. Itu bak mi, ka tuha aku. Roh tanyong lom, ma ku kheun lom. Beutôi deungon video bèk lé, ka deungoe. Kan nyang pakai huköm ku kheun lom. Bèk ka haba lé bak mi. Oh, ka tuha. Sigok tu mampu ke ilmu ni, ke ilmu ke. Beujeuet azan. Keu masalah hana lagak tu hana hôi ja. Geutanyoe dudoe meunoe jeuet taseutée, nyang penting kan na nafah. Kamoe nyang ureueng-ureueng beuet nyan mandum hana lagak cit. Cuma dudoe ka meunoe irama. Jika lagak ka gara-gara irama. Meusti taazan cupak jeuet mandum. Hayya 'alas shalah. Kan itu. Tapi kan bak dua jih kan bak tapi irama. Hayya 'alas shalah. Ada apa? Contoh. Eh? Cit ka lagak. Nyan nyang habéh sakét meunoe ku le su hana lagak, salah lom. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Nyan nyang leubeh meuramah. Maka beuna lomba azan, sudah lomba azan. Bila peureulèe hadiah beurayeuk, inoe Lhokseumawe mudah that. Wali kota Lhokseumawe gèt that ka. Nyan wali kota Lhokseumawe, ureueng-ureueng nyang jih, ureueng, Teungku Imum uroe nyan ka ibi hibah umrah. Neukalon teungku-teungku dakwah na ibi moto kan? Tapi Teungku Sanusi almarhum ibi moto. Pak Teungku Mulyadi nyang dakwah ibi moto. Mangkeulung karena jauh that, ka na ibi. Wali kota droen mantong that, wali kota lôn, that meurama. Meuke dari duri. Peugah bak wali kota, lakée bantu, ha? Oh, benar, ingat na ureueng tueng lôn inoe. Berarti kan rencana sang droe buah bunoe. Buka. Nyan meunan jih deungoe. Peugöt lomba-lomba, jok hadiah beurayeuk. Hari nyan peue lom lomba tapeugöt, lomba tahfiz Quran peugöt. Beuna ureueng hafai Quran. Ha, peugöt lomba-lomba tahfiz Quran. Tu nyang SD, nyang tamat SD, hafai Quran 5 juz. Nyang SMP 15 juz. Nyang SMA 30 juz. Nyang tuha-tuha juz wortel. Beuna ureueng hafai Quran. Aci neukalon di Jawa tanyoe talu, nyoe watée neukalon bak TV di Jawa, aneuk miet buta mata ban 12 jihafai Quran. Ya kan? Buta, idiot jihafai Quran. Aneuk miet idiot nyang mental jih kureueng leumoh bisa jihafai Quran. Tanyoe uroe nyoe keulaleng HP, pane hafai meuseuba bak kina dapat. Aduh, 24 jeuem HP, nampak HP lah abang ni dulu. Informasi demi informasi, peue ka hebat ka informasi uroe. Na awak Aceh ka jameun Kristen, informasi. Awak Aceh jameun Kristen, informasi. Aduh, di uroe update. Nyoe pula di Jakarta banjir, bah, bu banjir gede, banjir bak nyoe, nyoe banjir narkoba nyoe cukup gawat. Nyoe nyang hana teutempat. Nyoe payah meunyoe. Nyoe ka daya eu kok beli kai lewat sungguh-sungguh rosa nunggu. 15 thon di Jakarta. 15 thon di Jakarta, di gampông nyoe nyang kamu tonton ni budak mau ni dia muka dua thon dah. Nyan meunan. Nyoe cit peugöt, beuna ureueng hafai Quran. Sampai di Jawa ni pun na nyang ipeugah meunoe, Bu. Sampai na ureueng peugah bak lôn, hayeue that, Bu, keujadian. Pakon? Na aneuk miet umu 4 thon jihafai Quran. Ilôn pih pandai that teungku-teungku man nyoe Aceh, Bu. Itu kah ada tem jangan kata lu, sorry, ada tem. Ilôn pih peugah, oh, meunyoe umu 4 thon hana hayeue, hayeue gampông lôn, peugah. Ini gampông lôn padum thon, umu 40 thon aja Fatihah. Kita Yuda memang ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kayak kata dikul amin. Meramah lu. Ka? Ha, ni punya hana ni uleleng HP ke mana dengar dah. Ya kan? Awak-awak kamera ka meuli mana ni tengah. Oke, dah, dah, iplung ni kena, iplung ni kena. Yang orang ke. Sejak ni kena. Ni yang dah lain kamera, ibu dah kena lihat. Ini di mana dah? Yang mana kira dengan dakwah tu? Jadi, Allah Taala geumeusumpah, "Wal asri," demi masa. Wal asri, demi masa, demi masa, demi waktu, waktu demi menit. Demi maté BO, Allah geumeusumpah, "Innal insana lafi khusr," manusia dalam keadaan rugoe, rugoe cara mempergunakan watée. Watée ibadat, hana deungoe ibadat, ibadat nyang laén boleh. Na ureueng teungoh baca khutubah Jumat, hana deungoe HP keudroe. Hana peue lam masjid tu, mahai peue lé droe ureueng HP. Tanyoe na péng 300 juta, watée seumayang na tanyoe peuduek péng nyang ikôt. Hana kan? Hana. Droeneuh na méuh 50 mayang, watée seumayang na tanyoe peurunoe peuduek ikôt. Hana. Awak na HP teungku, watée seumayang ikôt. Dua boh tindih HP. Allahu Akbar. Nyang murah até geuta, nyang model ladai peugeutar mantong, hu lampu tek tek. Nyang até kan soe telepon. Aku jawab. Ah, icok HP bung iko. Nak leukan iko. Marlboro, leh putar leukan. Iya, iya. Ayo, ayo, sampai ni, oh, kena. Meunan ni kena, "Assalamualaikum," Allah tukang jengek. Ayah ni leh. Astagfirullah, alhamdulillah. Jadi Allah geumeusumpah demi waktu manusia itu rugi. Rugoe hana teuma pakai watée. Maka nyoe payah tapeugah bacut-bacut bak dakwah. Ya, kamu hina malam nyoe ka teunang ureueng. Tapi na nyang curi-curi lah kawan, tiga. Udah peue lah, udah peue. Udah peue. Duit penting ini. Tiga balah ngon lo. Hana buka peue kai udah peue. Malem pana lo, udah peue, udah peue kai. Ya. Ueu kah mantong curi. Deungoe lé lôn peugah. Ho ka gadôh ceurita nyoe. Ci neukalon bak mulod. Beuna peugöt lomba, lomba tahfiz Quran. Enteuk aneuk miet muda nyoe, lam uteuen kot nyan neupeugöt lomba. Aneuk muda beuna lomba. Peue lomba aneuk muda? Lomba nyang mendidik, neupeugöt lomba tajhid manyét. Pakiban cara seumanoe manyét, pakiban cara peugafan manyét, pakiban cara cok manyét peutreun lam kubu. Nyan payah peurunoe. Sabab tanyoe mandum maté. Jih maté, yah maté, nek maté, syedara maté. Hana mungken han tauroh maté, ureueng maté. Akan troh saboh watèe han jeuet han tatuho jak. Teungku Imum lam gampông sakét geuh. Teungku Imum sidroe teuk ka beurangkat keu intat dara barô gob, pluek nilai soe teumanoe. Jih teumanoe bak Teungku Imum jih, Teungku Imum nyang peukarab payah teumanoe cit. Watèe jak bak Teungku Imum, "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Jak teumanoe ayah lôn kah?" "Di lôn cukup preh-preh ureueng teumanoe lah." Aci neukalon keunoe. Nyoe lôn peurunoe cara teumanoe ureueng maté. Meunyoe taneuk peurunoe bak habéh, han mungken, kareuna dakwah kon seumeubeuet. Nyoe seumeubeuet jeuet tasambong bak. Ureueng nyang meunoe watèe maté, meunoe cara. Ya, nyoe ureueng. Watèe neuseumanoe ureueng maté, neupeubeudôh badan, beu. Nyoe bak rueng nyoe, neupeubeudôh, neupeumanyang meunoe. Watèe neuseumanoe. Keupeue neupeumanyang nyoe? Sabab tanyoe maté, Teungku, tanyoe lagèe sentée udép tanyoe. Sentée jameun kon sentée cas. Sentée jameun kon pakèk baterai kan? Pakèk baterai. Lheueh tapasoe baterai lhèe nyoe u dalam, supaya ngat hu neupeuudép, han item hu. Kiban cara ngat hu jih, na tu'oh? Cok punggong jih tôb lé beupat, beurapat punggong. Suak watèe ka rapat punggong, ka harat neutôb punggong, keunak hu lampu, nyo kan? Ah, ci neubuka punggong, keunak maté, maté lampu, maté bola. Rupanya kode bak punggong. Kode bak punggong. Tanyoe udép kode bak punggong. Nyang punggong beugöt. Nyo. Pakon mata, pakon mata teubli, pakon mata teubli. Punggong rapat. Watèe teuhah punggong, tutôp mata. Syok teungeut, punggong teuhah. Maka pakon ureueng bateue seumayang watèe teungeut. Karena punggong teuhah. Iteubiet angén, nyan masalah jih. Ya kan? Pakon mata teubli nyoe, punggong teutôp. Nyoe sangkira teuhah punggong nyoe mandum deungoe. Ureueng meunyoe ka maté, mata teutôp, pakon ka teuhah punggong. Watèe teuhah punggong najih iteubiet, maka tanyoe geuyue seumanoe iteubiet najih. Ungu iteubiet. Maka nyan cara seumanoe ureueng maté keunan, keunan deuh. Payah tajak-jak pasti dah. Keunan deuh. Nyan, siap tapeubeudoh badan biyôh. Watèe taseumanoe taplè ié siap, taurot bak pruet bacut. Bacut taurot bak pruet. Pakon? Karena punggong ka teuhah ngon iteubiet najih, bèk iteubiet lam keunda teuh. Tatugan bacut-bacut, pelan-pelan taurot. Bèk sampai lagèe ureueng bak pos jaga, ijak juga meunoe. Geuseuôt naik, alek mah kejak leh. Bacut-bacut. Nah, Kak. Bèk panyang that lôn peugah, meunyoe panyang that hana watèe. Kak, pakiban cara peutreun manyèt lam kubu. Peutreun manyèt lam kubu. Tanyoe seuring that tapeutreun manyèt lam kubu nyoe, walaupun na dayah lam gampông lôn peurunoe sineuk. Tanyoe uroe nyoe umumnya meunan. Teungku watèe geupeutreun manyèt geujak keudéh, geuhnyan teungku teulat geujak keudéh. Baca talqin dah, bak peutreun manyèt hana rôh teungku. Meusalah teuh. Lagèe peugöt meuseujid, ka cukôp le keujadian. Watèe peugöt meuseujid, panitia teungku, watèe peugöt meuseujid, hana rôh teungku. Maka le that keujadian bak tanyoe kiblat ho laén. Meuseujid ubé raya dudoe payah cue garéh dalam. Watèe tapareksa kiblat, ubang ladéh kiblat. Pakon nyang peugöt meuseujid kon teungku. Abéh gura nyang peugöt meuseujid han item seumayang, nyang pasang keramik, watèe azan iduek luwa, ya duek lam dong nyang ngeurot. Meunan lheueh seumayang siap itamong lom nyang pasang keramik. Nyoe cukôp le keujadian ku rata nyan deungon lôn kalon. Hana punya peungeukai, cok nyan sagai guru. Keunoe, watèe peutreun manyèt, nyan manyèt lam kubu, geucok manyèt lam bunoe keumat ramé-ramé. Geutuju ramé-ramé, oh, buka, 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 putih, putih, daun, putih, daun. Ah, kan? Kamu nak cara peutreun manyèt, kan? Ya kan? Kan meunan jih. Ci teungku kalon manyèt geuyue piléh. Makna geuyue piléh, tanyoe teungku. Lagèe lahé bak ureueng syik jih. Watèe lahé tanyoe bak ureueng syik, siap lahé. Kan hana meusampéng lahé. Ulèe ilèe tateubiet. Meunyoe ulèe ilèe tateubiet u donya, ulèe ilèe talop keudéh u akhirat. Tanyoe watèe peulom lam kubu, ureueng lam kubu seubeunarnya meunoe geudong, geudong meusampéng. Geucok geutanyoe nyan geupeutreun meunoe, ureueng kirém jurak noe siap, ikirém rak gaki kubu ipeutreun. Nyan meunan, geupreh lé ureueng nyoe siap meunan. Nyan geucok kubu manyét geupeutreun. Watèe teungoh geusambot manyét, geukheun lé ureueng lam kubu, "Bismillahi millati wa ala Rasulillah." Demi bismillah, dengan nama-Mu ya Allah. Millati ala Rasulillah, dengan agama-Mu, dengan agama Rasulullah. Tapeutreun manyét. Tacok tanoh lam kubu, taramah-ramah lhèe boh reugam. Ha, taramah-ramah tanoh, tapeubulat, tabaca doa, takheun 21 goe. Bak lhèe boh tanoh nyoe tujoh-tujoh goe, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nakhrijukum taratan ukhra." Hanjeuet keu doa nyan Teungku, baca "Inna anzalnahu fi lailatul qadri" 21 goe. Neupluh bak tanoh. Tujoh-tujoh goe. Neucok neupasoe, neupeuduek bak kok geusaboh. Bak lipat keuieng saboh. Neupeuduek bak lipat teuôt saboh. Keupeue? Nak pré adeuek manyét. Ya, gara-gara ureueng lam kubu ureueng gèt. Tapi ternyata hari ini nyang preh tanyoe lam kubu ureueng hana seumayang. Meudoa hana beulanja sapeue. Ngon luweue puntong ipreh tanyoe. Di ikoh kubu-kubu manyét dalam trok iduek lam kubu ipiep rukok uroe. Geu-eu malaikat ma dalam kubu ipiep rukok. Dudoe hai ni dipeugah na HP dang-dang ipreh manyét, icok ipasang bak tong sis. Pakai tungkat, selfie di dalam kubu. Secara langsung, "Hey guys, kamoe lam kubu nyoe." Nah, malaikat hana trok-trok ka hai kamoe preh. Hana seumayang lah. Sampai tanyong lé ngon hai jeuho kabeh tanyong hana taseumayang. Dua lé ngon terus hana peue tanyong ka biasa lam kubu ka sering ka geuturi malaikat. Ka geuturi. Maka nyang preh tanyoe lam kubu na jeuet ureueng gèt. Watèe geupreh tanyoe ngon azan jameun ureueng gèt, ureueng saleh nyang preh tanyoe geuazan tanyoe, walaupun lam kubu ureueng gèt dah ureueng nyang na seumayang preh tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, peugöt aneuk miet muda deuek beuna lomba tajhiz manyét. Ureueng inong peue tapeugöt lomba Teungku, di uteuen gèt peugöt lomba samadiyah. Lomba baca Yasin Tahtim, baca Yasin Fadilah, baca Samadiyah. Samadiyah ka jeuet kamoe Teungku, beuseuragam, beumeusigoe. Neueu gob ikheun lagu mantong Indonesia Raya. Na ureueng gob peugah meunoe lom, meusigoe keuh. Merdeka, merdeka. Watèe peuék tu, hiduplah Indonesia Raya. Meusigoe piôh. Itu nyoe bak Samadiyah ka ceplak-cepluk. Mengejar ramé keu itu na, astagfirullahalazim. Karena lazim, lazim, halana. Nyan iem preh lé kota nyang ramé keu. Oh, ramé halana, piôh lazim keu halana. Meuseulaweuet beumeusigoe. Allahumma shalli ala sayyidina. Na meuseulaweuet model nyan. Na lom meuseulaweuet meunoe. Allahumma shalli afdhala shalatil, rupanya deungoe soe nyang ramé keu. Ramé Sayyidina, piôh afdhala shalat. Sayyidina, meucepat-cepat, beuseuragam. Ureueng inong beumampu baca doa keudroe. Soe meuninggai, ureueng agam meuninggai. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu. Meuninggai sidroe ureueng inong. Allahummaghfir laha warhamha. Ureueng agam hu, ureueng inong ha. Meuninggai dua droe. Dan sampai lahu ha ya. Allahummaghfir lahu ha, warhamhu ha. Ka meuramah. Oh, hum takheun, takheun. Meunyoe hum ramé nyoe dua. Ha, meunyoe lahu ureueng agam, laha ureueng inong. Meuninggai ureueng nyang na di uteuen kon. Agam kon, inong kon, bencong. Lahu kon, laha kon. Bèk rhot meukeue lahé. Allahummaghfir lahé. Warhamhé. Wa'afihi wa'fu anhé. Wa akrim nuzulahé. Beutôi lé malaikat nyang baca doa pih brat lom lahé. Nyoe keuh peunteng. Ka? Ha. Ada nyan pulang lomba, sini deungoe. Hana deungoe lé sana. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha, nyang ka tuha-tuha. Ho ka ureueng tuha. Ada nyan mandum beuh. Hana ureueng tuha daerah nyoe. Ha, hana geujak kadang. Nyang tuha-tuha peugah lomba. Mampu lomba Teungku, lomba hafai doa manoe junub. Kadang ka tuha. Ka 50 thon ka geukawin. Pandai tinggai keu lom, eh? Ha. Bak manoe, doa manoe tuha geurat ayah na tuha. Nah, nyang ka jeuet sayang lagèe nyan, geucurong ié geumat ié bak jaroe. Lagèe nyan manoe beungeuingat keu doa. Allah. Allahu Rabbi ka dua ku. La ilaha illallah. Ibarat doa. Tak trép ka kawin. Cuco mantong tujoh ka. Cuco-cuco ulôn kawin. Apa lo ka dua ku doa. Allah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Doa manoe junub. Doa manoe junub, doa buka puasa. Keuteumeung buka puasa keunan keu manoe. Kita geuliku. Buka. Ah, tapeugah lomba-lomba. Bèk sampai lomba nyang hana mendidik tapeugah. Makanya peugah lomba-lomba nyan supaya nya peugah cerdas cermat, peugah dalail khairat. Bila peureulèe di uteuen ka tanyoe na lôn deungoe dusun A, dusun B, dusun C beuh. Nya, mana? Tapeugah lomba antar dusun lom bila peureulèe supaya na seumangat. Nyan keuh, ahli nyan tapeugah santunan aneuk yatim, baru tapeugah dakwah ku raya pahala mulod. Nya, nyang peugah aja kawin mulod tu. Ka? Ha, meunyoe meunan ka, keupeue tapeugah khauri mulod nyoe lom? Ha, karena meunoe, Bu. Uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe, uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe adalah 12 Rabiul Awal. Pakon gèt 12 Rabiul Awal? Karena lahé Nabi. Rupanya asai meunyangkot ngon lahé Nabi, Teungku, karena Nabi mulia, maka geupeumulia uroe-uroe nyang sangkot ngon Nabi. Apapun yang menyangkut dengan Nabi, geupeumulia. Rupanya asai meunyangkot ngon ureueng mulia, barang nyan jeuet keu mulia. Nam ko? Nam hi meucawa lôn peugah? Meunoe ceurita na mangat keunoe. Ha. Quran mulia peue hana? Mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Kulét leumo, Teungku, lheueh tasie tadè bak pageue meunyoe jeuet lé asèe, ipeurai lima malam. Hana ipajoh lé asèe, ipajoh lé seureungga, ka nyo? Bèk khieng luar biasa meunyoe tadè na. Ka. Ci neueu teuk kulét leumo nyan, ci neucok kulét leumo neurah beugleh. Neurah beugleh, neuadè beutho, neupeugèt keu kulét Quran, keu lapék Quran, neubalot lé Quran, poh 3 malam icôm lé gob. Ureueng beuet, "Taqabbalallahu minna wa minkum." Peue jeuet na ureueng dari Quran? Oh, panitia. Oh, panitia ni bukan apa ni ko? Rusak konsentrasi nunggunya. Berarti lôn ubah haba, awak nyan ubah haba, cok mic ko apa aja. Salah ya. Nanti ubah haba ikut, ikut. Maka tapeuduek bunoe ka, bunoe ka beukonsen nyoe, beuseungab mandum. Jadi, meunyoe baba kueh, bunoe hana konsen. Belum ni ikut ubah haba. Ka ci deungoe lé. Gabuk pun dia hana meuhoré, lôn karang horé dia. Ka? Ho ka gadôh cerita tu. Ha, kulét leumo bunoe tacok tapeugèt keu lapék Quran. Poh 3 malam nunggu, ibeuet Quran lé ureueng, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icok, icôm lé ureueng. Pakon icôm kulét leumo? Karena meusambông ngon Quran, ya. Rupanya supaya mulia geutanyoe, tacawi adoe teuh bak ureueng mulia. Nyang meunan udeb tanyoe. Sidroe ureueng inong meukawen ngon lakoe. Meunyoe lakoe mulia, pasti ureueng inong nyan mulia. Droeneuh watèe neumeukawen gohlom jeuet keu umi, tapi neumeukawen ngon teungku. Karena teungku nyan mulia, maka jih jihôi teungku, droeneuh jihôi umi. Neumeukawen ngon polisi, pasti droeneuh ibu polisi. Neumeukawen ngon guru, pasti ibu guru. Neumeukawen ngon dokto, droeneuh ibu dokto. Neumeukawen ngon tuan, pasti nyonya droeneuh. Nya, meunan. Meunurot ho tacawi droe udeb nyoe. Idroeneuh hana mulia, hana, na pernah lom, meunyoe muda nyoe na pernah icôm-côm jaroe lé gob lom. Gohlom, meunyoe gohlom icôm jaroe, jak bak Abu Paloh Gadeng. Oh, nyang jak Abu Paloh Gadeng, mat bak jaroe Abu Paloh Gadeng meunan. Nyang meunoe. Neucawi droeneuh bak Abu Paloh Gadeng. Nyang geutanyoe trok bak ureueng bu, icôm jaroe Abu Paloh Gadeng. Ai droeneuh sampai neujok jaroe. Icôm jih deungoe. Tidak icôm neukheun, hambo, hambo, hambo. Tapi nyang keu watèe neujak ngon nyan, di saat singoh neujak sidroe nyan, bai eu lheueh ureueng com ikheun ma gikèe laju ucok bak. Meunurot ho nyang tacawiek droe teuh. Tanyoe meunyoe tacawiek droe teuh bak ureueng meukat minyeuk wangi, wangi tanyoe wadah hana taboh jeuet. Bèe minyeuk wangi na, tapi tacawiek droe teuh bak tukang bengkel, seudendem laboh ngu. Nyan hana bongkar nyoe Honda, tapi mantong ka meulaboh seudendem. Ka meusadeue bak bintéh, tuwoe teuh bak peuduek jaroe, rot amat dan sebagainya. Cit ka meulaboh, meunurot ho tacawiek droe. Jadi udép nyoe lagèe nyan, supaya mulia, cawiek droe bak ureueng mulia. Artinya tameungon ngon ureueng nyang mulia. Ci neueu tanyoe kulét leumo tacawiek bak tapeuduek bak Quran, ka mulia kulét leumo. Cicok kulét leumo peugah keu tambo. Nan turi tambo? Jameun tambo nyang geupèh-pèh keunoe ureueng meuninggai gotong royong kan, geupeugah geuikat bak droe. Nyan poh 4 malam ipoh lé gob ngu. Tacok kulét leumo, taikat bak droe peugah keu tambo poh 4 malam. Bahkan ipoh poh 4 malam, tahu. Sangkira jih peugah haba kulét leumo, tanyong lé kulét leumo, peue poh malam, peue poh 4 malam ka poh kèe. Beutôi lé ureueng poh, kamoe malam macam rumah. Cit kamoe ngon Quran, pasti pucuk. Ha, meunyoe meunan 12 Rabiul Awal mulia karena lahé Nabi mulia. Meusti lôn peugah cerita panyang, tapi nyoe watèe han sép. Ha, kan? Ha, lôn peugah piôh mantong. Nabi Muhammad trok bak nan mulia. Jadi nan Nabi nyoe, Allah sendiri boh nan. Allah boh nan Nabi. Maka hanjeuet ejek-ejek nan Nabi Muhammad. Maka droeneuh meunyoe na neukhanduri rumoh. Nan deungoe nyan? Meusti neukhanduri rumoh. Neuundang ureueng untuk pajoh khauri nyan nyang nan Muhammad. Neuundang ureueng untuk pajoh khauri beuna lam kawan nyan nyang nan Muhammad. Keupeue? Keu beureukat khanduri droe. Beutôi lé sidroe ureueng, "Teungku, Muhammad na, tapi pancuri, Teungku." Masalah jih pancuri, hablum minallah wa hablum minal polisi. Nah, bak khauri droe ka hana mungken jak ceumeucue. Nyang bèk watèe neuundang lé hôi na. "Assalamualaikum, Teungku Muhammad pancuri." Nyoe na meupanjang jak bak khauri. Itu nyang keu insya Allah nyang lé man jak lé. Watèe na aneuk, watèe na aneuk, teuka ramé-ramé neuboh nan Muhammad saboh. Di Arab, cit nyang bak ureueng nyang keu Arab. Di Arab rata keudè, tapi yôh ban tahôi nan ureueng Arab mudah, cuma dua boh nan ureueng Arab. Muhammad, Ahmad, nan barangkapeue jih nan jih. Tapi Muhammad, Ahmad itu nama yang populer di Arab. Ban tapi bak keudè, "Ahmad, kam rial?" "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ahmad, kam rial bak dompet?" "10 rial itu." "10 rial." "Oh, 5 rial?" "Ah, haram itu." Hareuem berarti hanjeuet. "7 rial?" "Ah, bismillah itu." Peugah tujoh, cok jih peugah nyoe tadi. Tatanyong keu nan asli, soe nan? Ban taeu nan Tahir, nan Kasim, nan. Tapi ban tahôi Ahmad Muhammad, ieu nyan ban ureueng Arab. Tanyoe di Aceh, di taboh nan Muhammad, kita keuhôi, oleh ini. Soe cit nan ureueng Aceh uroe nyoe, bro. Eh, bro. Kan dah maha ka botoh ho, bro. Tinggal betul tu. Hanjeuet. Taboh nan Muhammad, ya ejek. Aneuk tanyoe ya ejek nan Muhammad. Taboh nan Muhammad, ikheun Muhammad beng dua beutôi keujeuet kaméng. Pura-pura yôh apui, pura bikui dah buet kaméng. Hanjeuet kheun. Mulai malam nyoe deungoe aneuk meutuah, gata aneuk ureueng Islam, gata umat Muhammad. Hanjeuet ejek-ejek lé, bak-bak rumoh sikula, hanjeuet kheun lé. Soe nyang kheun nyan asoe nura, han meureumpok jak bantu Nabi Muhammad singoh. Droeneuh mai, meunyoe aneuk neukheun nyan neudeuet aneuk neuh, han neudeuet droe-droe neudosa. Droeneuh ayah neuh, aneuk neuejek-ejek nan Nabi Muhammad neudeuet, meuhana droeneuh beudosa. Nan Nabi Muhammad jimai-mai. Sebab pakon lôn peugah nyan, sifeuet ureueng Aceh Teungku, maka lôn yue peuleueh awak nyoe bunoe han leubeh pasoe lam YouTube malam nyoe. Ureueng Aceh Teungku gob han diejek, Teungku droe ejek. Lôn han kudeungoe lé. Hai gurèe, iya jih. Bak dakwah lôn cit kubaca bak YouTube, macam ipeugah. Nyang meubacut hana ipeugah bak lôn, meusikrek haba, dak meudeh ipeugah peue judul buku Teungku. Bèk lagèe nyoe, dak meudeh nyoe Maulud Nabi, lahé Nabi, atau Nabi Muhammad uswatun hasanah. Teungoh taceurita keu apam online, iboh judul apam online. Lalu tu, tadi lôn kalon, lôn hantom kalon YouTube, bang guru uma pun hati-hati. Lonte Medan iboh nan judul, judul dakwah Lonte Medan, kurang ajar jih. Ya. Dakwah Teungku Abdul Wahid, lôn kalon bak YouTube, ituléh dakwah Teungku Abdul Wahid 2020. Terlucu dan wok, ipeugah. Ulok, ipeugah. Ulok dan lucu. Ulok, ipike lôn peugah mulod kon peugah dakwah, nyoe teungoh peugah agama geutanyoe. Nyan dituléh bak makam lé malam nyoe, bèk, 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 bèk. Meusi neupeuék lôn kana channel. Lôn kana channel. Kublokir, kulaporkan, hana buka lé deungon hareuga ni. Ya. Lôn ka jeuet Quran nyoe. Ha. Nyoe nyang ka lheueh lôn blokir, nyang ka lheueh kulaporkan, na padum boh nyoe, ka na nyang ka lakèe meu'ah. Ka jeuet buka lé. Teungku, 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 buka, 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 buka. Iji ka itamong péng trok 20 juta. 20 juta itamong péng sibuleuen. Ngon dakwah lôn, lôn meuturi that. Watèe kutôp jih, peurak kulaporkan, baru, "Teungku, kan balek kanan bu lôn, watèe teuhah kanan bu, hana kapeugah pakai lôn." Dan balek kanan bu, kan lapor pakai keu alif mah. Ya, nyoe buka, buka. Buka, meunyoe na keu nyan nyang beungèh lôn, keudingaran lôn peugah bunoe. Ya. Bèk ejek-ejek. Nabi Muhammad juga diejek. Jangan sifeuet ureueng Aceh lagèe nyan. Teungku gob hana ejek, teungku droe teuka ejek. Nyang salah ata gob hana ejek, nyang beutôi ata droe teuka ejek. Cit kadang lagu, satu contoh lagu lôn peugah. Ka, contoh lôn kalon lagu apa? Lagu Ayu Ting Ting yang paling terkenal. Bambai Jepit, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Meunyoe ke mana, ke mana, bahasa Indonesia, bahasa Aceh tu. Ho, na teubiet ureueng Aceh, ho, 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 ho. Hana. Itu biet lagu kedua, Sambalado, Sambalado, Sambalado. Sambalado, Sambalado, bahasa apa? Bahasa Aceh kan belacan. Hantom lagu belacan, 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 hantom lagu. Ah, sini kalian, bang. Nyoe lôn kheun lagu Aceh saboh diejek lé ureueng, bang. Sini, bang. Lôn hana karamat, bang. Tapi bukti le. Nyoe, bang. Lôn kheun lagu Aceh saboh. Cit deungon lagu Aceh, lagu yang pernah viral jameun. Memang jameun dah na HP, tapi sampai hari ini tetap eksis lagu nyan. Pasti lôn tuan kheun dak ureueng tuha jih geudeungoe. Pasti dak ureueng tuha imum that, beusaleh that jih geudeungoe lagu. Cit deungoe apa? Pasti dak kheun lagu goyang dumang, hana mandum ureueng galak. Tapi meunyoe lagu nyoe galak, meunyoe kon ureueng, meunyoe ureueng Aceh pasti galak, kecuali gobnyan kon ureueng Aceh. Cit deungoe lagu lôn kheun. Nyoe su pah na gét, tapi bukon cit. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagèe na. Putéh kuneng. Nah, ya. Nah, nah. Keuramat ku hana, tapi dulu pi, kan? Meujampu mirah. Putéh kuneng ék kaméng. Na kon kaméng itu ék putéh kuneng. Jadi meujampu mirah, putéh kuneng mirah, ék gajah. Nyoe lagèe. Kon kulét. Tapi dia je. Anu. Ka? Ka teubukti kan? Nah, berarti lôn kon peugah pura-pura malam nyoe kan? Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nan Nabi tanyoe han jiejek. Kini kalian beu lôn cerita nan Nabi mantong, ini kelebihan nama Nabi Muhammad. Bèk lôn peugah keu cerita lahé Nabi Muhammad. Nah. Ha. Nan deungoe jeuet? Uma ka juda. Nabi yang pertama diciptakan oleh Allah, Nabi Adam. Watèe nyan neupeugah Nabi Allah Adam, neupeugah Siti Hawa, Allah neukheun bak Iblih. Iblih, oh, bak malaikat. Malaikat, "Fasjudu li Adama," sujud kepada Adam. Ubena malaikat sujud. Illa Iblis, yang hana sujud, Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis enggan dan takabur, dia termasuk wa kana minal kafirin, dia termasuk daripada makhluk yang kufur kepada Allah. Allah geutanyong bak Iblih, "Iblih, pakon kah hana kasujud keu Adam?" Jawaban simpel. Jaweueb lé Iblih, "Adam neupeugét bak tanoh, lôn neupeugét bak apui, keupeue bak sujud keu Adam? Leubeh mulia lôn ngon Nabi Adam." Artinya, Iblis merasa dirinya lebih mulia ketimbang Nabi, ini sifat Iblis. Meunyoe meunan na sifeuet nyan bak tanyoe uroe nyoe, ulak barang. Tanyoe merasa diri lebih hebat daripada orang lain. Meusti na dakwah ngon tanyoe lagèe lôn peugah nyoe na ureueng ka tapi peugah na Iblih kan. Merasa dirinya lebih hebat daripada orang lain. Meunyoe han ék geudeungoe keupeue jak-jak. Takah han geuwoe. Merasa diri leubeh malem bak ureueng laén. Iblih. Iblih. Rupanya watèe di saat Iblih han tem sujud, Allah neukheun bak Iblih, "Iblih, han tem sujud, meunyoe meunan detik nyoe saat nyoe kah kukufur, kah kukutok," kheun Allah. "Kukutok, kukutok." Iblih rab beureutoh langèt. Teuingat Iblih, cit gara-gara Adam nyoe meuramah lôn nyoe basa nyoe, geukutok Iblih. Teuingat nyoe gara-gara Adam. Maka teuingat Iblih, meunyoe lôn ka meuramah, Adam beumeuramah. Nyan teupeu Iblih nyoe, meunyoe lôn meuramah droe, beumeuramah gob. Na ureueng daerah nyoe lagèe nyan kan? Pakon tandong. Lheueh meuramah droe, beumeuramah gob. Agen sabu-sabu Teungku, droe ka jatah na peunjara Teungku. Agen sabu-sabu jatah itimbak Teungku. Dibakar gob. Jak rayu ureueng laén Teungku beutamong peunjara. Nyan pakai awak sabu-sabu. Mana akai Iblih, eh? Beumeuramah gob. Iblih hantu jin mandum Teungku, jih udép jih hana seunang. Maka karena jih hana seunang, ipeususah gob. Watèe ka susah gob, baru seunang jih. Neupatéh bukan? Lôn tanyong bak droeneuh, burông, nyan turi burông, ibu tahu burung, Bu? Burông, bukan cicém, burung. Ah, hantu, kuntilanak. Ah, kan? Nyan hantu nyan, burông nyan, jih kan jatah nuraka, cit Iblih, dasar bak Iblih bunoe kan. Awak nyan ka di tempat droe pat di akhirat, lam nuraka, udép jih hana seunang. Maka burông nyan hana seunang udép jih. Maka cit neukalon burông nyan dak pakaian putéh, sabe-sabe hana tuka-tuka ék dah. Susah. Akhirnya jih hana pernah ék Honda, maka sigroe-groe jak. Sigroe, sigroe, sigroe. Putah tugaih burông nyan, putah ayo. Cit neueu, watèe jak rumoh nyan, mulai dot pintu. Assalamualaikum, ah. Udah dibuka pintu. Manakala Islam biung ni, hana ureueng, ho, dot pintu. Tak boleh nak kunci dah. Ibu dia dot. Buka dalam dia. Hana ureueng, kunci lé lom. Jak dot-dot lom. Beudôh lé nyoe siap dah buka pintu, idong di bak pintu. Watèe saat ipeukeujot nyoe, wah, tanyoe kiban. Kon teukeujot, ha? Tanyoe putar keluar dalam rumoh. Kaki. Watèe kaki, tanyoe kiban. Naik klik. Seunang, pakon seunang? Karena ka taklik tanyoe. Rupanya akai burông, akai ka susah gob, ka seunang jih. Na ureueng di uteuen ka nyoe lagèe nyoe akai. Ban ka susah gob nyan ka lagèe burông nyan. Igob bloe moto, ban iba moto teungoh geumeurunoe moto ban. Susah. Meucéh. Meucéh balek. Ipen hana paih. Boh meunyoe hana paih pen, ibi moto. Bak geumeurunoe, bak buet, blum lam luk. Teunang até geucok, liak. Nah, nyoe burông. Tanpa terasa kita hari ini sudah memiliki sifat-sifat burung. Keuciceng, hantu. Watèe neueu gob laén ka meupaké ngon peurumoh, ka cre, oh, seunang até neuh. Cok, ha, kamoe cre, burông. Ka? Rupanya hadirin yang berbahagia, tina di burông di Nabi Adam ka meuramah, lôn ka meuramah, Nabi Adam beumeramah. Maka jak deungoe rahasia peue. Allah neupeugah. Watèe neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Adam, "Adam, Adam, na lôn ya Allah, nyoe makanan lam syeuruga pajoh laju peue nyang heuet, tapi nyoe bèk pajoh, na sibak bak kayèe han geubri pajoh boh lé Allah." Jideungoe lé Iblih, nyoe keuseumpatan tang, nyoe tang nyoe tapeuramah Nabi Adam. Meujak rayu keu Nabi Adam, jipeugah bak Nabi Adam, "Adam, eu, pajoh ju keudeh. Meunyoe ka pajoh, kah geupeukekal nyan nan boh kayèe nyan boh kayèe khuldi. Meunyoe kah geupajoh, kah geupeukekal lé Allah. Tapi meunyoe han ka pajoh, kah geupeuteubiet." Nah, Iblih balek fakta. Maka tukang balek-balek fakta Iblih jih. Rupanya akhirnya, teungku, singkat cerita, Nabi Adam rayu-rayu lé Iblih, roh pajoh. Watèe pajoh, tusut pakaian syurga beserta Siti Hawa. Watèe ka lheueh pajoh nyan, rupanya hikmah nyang paleng rayeuk, Allah geupeugöt doi. Allah geupeugöt donya. Ka hawa doi dah. watèe geupeugöt donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya, cara jih geupeupisah ngon Siti Hawa, geutiek saboh sapat. Nabi Adam di India jinoe ibu nan, Siti Hawa Jeddah. Sebenarnya Jiddah, Jiddatun nenek, Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Geupeutreun di Iblih. Watèe geupeutreun Iblih, nan tuho ijak Iblih u laôt. Phon itreun u donya, Iblih u laôt ijak. Ijak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam kan ka meuramah nyoe tadi. Nabi Adam ka geupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geupeutreun dalam syeuruga. Yeh, jak pajoh larangan Allah." Watèe peugah bak eungkôt, ibeudôh eungkôt rata jak peugah sabe-sabe eungkôt. Ci teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Jak peugah bak eungkôt laén. Ban neukalon lé Allah Taala eungkôt nyang galak peugah-peugah, maka neucok eungkôt lé Allah, neupinah lidah. Nyang keujeuet binatang nyang hana lidah lam donya nyoe eungkôt. Eungkôt hana lidah, laén binatang laén. Uleue teungku cukôp bahaya, tacok lidah, panyang meucabeueng lah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo, leumo na lidah. Keubeue, ubé tilap tuan lidah. Tapi eungkôt hana lidah. Nyang keujeuet hana patéh teungoh tamong mugée, lé tamong lam gampông, neukheun bak mugée, "Kabi gurée saboh nyang na lidah apa?" Jiteuôn lé mugée eungkôt, umpang eungkôt lidah, lidah kèe cok. Tukang mupat, eungkôt galak peugah-peugah keu gob, geupinah lidah. Artinya, ureueng nyang galak mupat lam donya, geupinah lidah di akhi. Ha, geupinah lidah. Nyang maka lôn bi peuék lam YouTube, bèk panyang that ureueng nyang mupat lôn singoh, dosa droe tukang peuék. Nyan, jiupat. Ikheun macam-macam, gadoh peugah woe, gadoh peugah ulok. Ha, padahai nyan ni deungoe dan lôn peugah nyoe lagèe nyoe nyang penting. Maka ureueng-ureueng nyang galak mupat geutarek lidah di akhirat. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh lidah, watèe maté. Nyoe nyang cukôp yo teugalak mupat. Beudôh imeum geujak peuratéb nyoe, "La ilaha illallah." Teuhah babah teuthèt lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi imeum pun, oh, ma, oh. Nyoe peugah, oh, bak. La ilaha illallah. Oh. Nyoe imeum, oh, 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 ka bunoe ka. Nenek maté ma, likau nau dah, oh, bukai. Ka? Ya. Bagaimana hadirin yang berbahagia? Rupanya Nabi Adam meugeuklik dia, klik sampai-sampai ingat ke masalah pajoh boh khuldi. Akhirnya hampir 300 tahun lamanya Nabi Adam geuklik, sampai ie mata Nabi Adam ka jeuet lagèe laôt, timoh bak kayèe dua macam, timoh, yang pertama pohon kayu manis, kulit manis. Kali nyan nyang bungong lawang, jeuet bak ie mata Nabi Adam. Nyoe teucerita panyang, tapi nyoe lôn singkat karena ka julak. Sehingga akhirnya teringatlah Nabi Adam keu Siti, oh, maka 100 thôn baru teringat. Pat Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam beurangkat. Jak seutôt Siti Hawa. Peue su Teungku? Su tapak. Raya that keu su tapak Nabi Adam. Nabi Adam raya geupeugah lé Allah, gaki geuraya, tapak geuraya, masa su beu aneuk miet. Ho geujak? U barat, u barat. Menurut informasi tanyoe ka lewat Purmani. Ha? Kiban? Ha? RBT? Hana ureueng keumari berarti. Ha? Geuminta bang si. Meucamai golom nyan. Bèk na teumanyong bak dakwah, hana dakwah. Ijih meunyoe geuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Meunyoe Abdul Somad, ingat nyan 60 menit dakwah, ada nyan jeuet tanya jawab. Nyoe Abdul Wahid. Lôn manyang cok mimi keudroe wak woe doang. Deungoe mantong. Deungoe geujak. Hai droeneuh neuéh jeuet watèe ka trok lôn peugah. Ka? Kok ka blang inoe hana teungoh-teungoh. Keumudian Nabi Adam geujak keudéh u Meukah. Trok u Meukah na bukét manyang saboh. Maka teuingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét, nyoe taék ateueh bukét nyoe mudah takalon ureueng di miyueb. Maka éklah Nabi Adam ateueh bukét nyan. Meudoalah Nabi Adam, nyoe bansa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, ya Allah." Meudeuh di Siti Hawa deungon geujak jih. Bukét bak geudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, bukét kasih sayang. Na teupat? Hana? Lewat gua Jepang. Karena naik ke bah gua Jepang, jadi ka ramé ka Jepang lagi terus benar. Ya, kalian ni. Nah, yang Jepang-Jepang terus benar. Di Jepang dia putéh, Jepang nyoe klon ija. Ka, rupanya ka keuh Nabi Adam geumeudoa inan, meuduek-duek Siti Hawa. Nyang keujeuet meunyoe na neujak u haji, neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan. Jadi ateueh bukét nyan na tugu raya saboh, tugu. Meunyoe taék rakeu na aneuk reunyeun jipeugah seumén meunan. Tapi meunyoe taék kana jih bak teungoh-teungoh padang luas meunan. Meunyoe taék rak keulileng nyan ka lhèe bak pat ruban di putra moto ruban jak taék. Meunyoe taék agak rak likot bacut na tulisan pamflet ubeut jipeugah. Ureueng cit sempat lôn tuan baca meunoe lé mantong pamflet nyan. Meutuléh meunoe meunyoe basa Indonesia, "Jangan corat-coret." Hai bi cici-cici, hai bi tuléh-tuléh. Rupanya watèe nyan meutuléh hai bi cici, ban taék watèe taeu bak tugu nyan, hana pat ceue lé ka bunoe. Putai tuléh lé ureueng, ureueng geutuléh nan jodoh. Karena Nabi Adam geulakèe beumeureumpok ngon jodoh, maka tuléh nan jodoh. Awak Arab tuléh basa Arab, awak Inggris tuléh basa Inggris, awak Indonesia tuléh basa Indonesia. Nyang ureueng agam geutuléh nan ureueng inong, ureueng inong geutuléh nan ureueng agam. Ilôn tuan hana lôn jeuet tuléh. Pakon teungku lôn tuan takot meunoe, roh tatuléh até jodoh gob, meureuet keu lôn, gabuek lôn gob. Baik jak pakai ya. Misal pakai ijak sabong hana meuwoe jih deh. Ka? Padahai kon geuyue tuléh, uji geuyue meudoa, maka ureueng tuléh-tuléh nyan duek lam lukét batèe, batèe raya-raya duek meudoa. Nyan meunoe meudoa mi, aneuk miet muda, nyang muda-muda, nyang seperti awak nyoe nyoe. Nyoe meunyoe trok keudeh pasti meunoe meudoa. Nyoe kan lôn prediksi doa awak nyan. Meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah." Al-Fatihah. Ya. Nyang gadih-gadih, kan? Paling nyan tah gadih nyan. Kapan hi mandum? Nyang ka limong boh aneuk pih teubai beudak ka nyan ngon aneuk gadih. Ibu lé mata kau bri nang aki ya. Nyang gadih-gadih, tem doa meunan ka. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang tuha. Nyang ka lheueh na peurumoh, ka na cuco-cuco. Trok keunan lakèe cit. Mampu lakèe nunggu, lakèe jodoh cit. Makanan nunggu, lakèe tamah. Geukheun bak peurumoh. Ada jeue, ya. Peurumoh bak likot, geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Doa BO baca. Bèk dipeu lé peurumoh. Latih dunia Ilahi ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang malem, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng cat sabong, mesin tahan that, tapi bodi ancô that. Di peurumoh likot geutôt, "Amin." Lagi lupa, lagi lupa, lagi lupa, kan batèe bak ulèe lakoe. Nyang kon-kon doa. Rupanya kan, rupanya peurumoh likot na doa khusus. Hana peugah cit bak lakoe, bèk dipeu lakoe, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Malaikat di dina geubunoe keu Nabi nyoe ka kandang. Kuantok ulèe bandua ngon lakoe di asam. Kan? Hana deungoe lé. Rupanya Nabi Adam, wahai ada dakwah Melayu, sebab kudeh, kudeh, kunang. Untông hana likot lom, hana likot. Jangan pindah ureueng peugah cit, kan? Pasti peugah, "Ini gue gadoh wé-wé di video." Gimana tahu droe jadi adu lagi, yo? Alai mumang ka dakwah nyoe. Nyang ka jeuet peugah bak panitia nyoe ongkoh dua geuh beh. Nyang ka jeuet peugah. Pasal na YouTube lom. Dia pura-pura dakwah. Pipi ya, mana pura-pura? Ka. Han. Nabi Adam meunan geukalon Siti Hawa, geutreun Nabi Adam jak meurumpok ngon Siti Hawa. Rupanya bak teumpat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal, meuturi keulayi setelah turun dari syurga ke dunia, meuturi phon pertama di dunia. Di saat meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, hana jak tanyong bak Siti Hawa, "Haba jak beureugon? Rumoh soe ka piôh?" Ngon RBT dah kai. Hana ureueng lom, meusidroe hana ureueng. Dah hana keu lagu. Padahai kan lhèe cot-cot tapi hana keu lagu. Tapi andai kata geutanyoe meurumpok, pasti roh keu lagu lah. Ya kan? Mesti tanyoe kan lhèe cot-cot, pasti roh keu sikrek meunoe. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Hai. Idroeneuh teudeungoe lagu nyan kiban peurasaan. Seunang. Seunang. Lagu pungo. Han patéh lagu pungo? Idroeneuh neudeungoe irama hana neusimak makna. Tapi di saat tasimak makna, oh, pura. Hana tanyoe deungoe ureueng beuet. Na ureueng beuet meunoe beuet. Utai kheun. Karena su gèt irama kan, hana teupeue. Lagu nyan hana tasimak makna, tasimak irama. Irama gèt, lagu hana gèt. Aci neukalon, Bu. Aci neukalon. Lôn ulang deungon teuk. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Taterjemah ngon bahasa Aceh. Meunyoe watèe jeuet kuatrét bak thot. Ya kan? Betul? Andaikan waktu bisa kuputar kembali, artinya watèe jeuet tatrét bak thot. Meusti watèe tatrét u likot. Ci neuteupeue deungoe. Nyoe lakèe meu'ah nyang di miyueb tenda. Ureueng chik lôn tuha nyang ka tuha nyang na umu 50, 60. Meusti watèe tatrét lom. Tanyoe nyang ka 60 mu matrét ubeuet lom. Ka pakai pampers. Ya kan? Ha. Nyang tuha-tuha pakai pampers. Nyang manyak-manyak, ho ka jak, ka jak. Payah lom bak thot. Kon lagu. Nabi Adam. Nabi Adam watèe meurumpok Siti Hawa hana meulagu, puji. Iteubiet su lam babah Nabi Adam. Peue tan kheun Nabi Adam. Ci deungoe. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulèe. Kadang meubulèe dan pih beudôh. Nyan hai lôn meusulé karena tiep malam dah boleh beureutoh son. Mungkin nyan hai bi meusulé rayeuk bak awak tu. Beureutoh son bau. Kan? Rabbana zalamna anfusana, wahai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, Meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureuëng nyang rugoe. Nyoe keuh nyang hana pre-pre bak babah Nabi Adam. Tapi doa Nabi Adam nyoe gohlom geutueng lé Allah lama-lama, bertahun-tahun lamanya. Akhirnya, Nabi Adam geucawiek doa ho laén. Ya, ini udeb cam-cawiek-cawiek. Meunyoe bahasa Arab doa, tawasul doa. Tawasul nan doa, geusangkot doa ho laén. Maka dalam doa nyoe selalu na tawasul. Watée tanyoe kirém Fatihah keu ureuëng syik tanyoe, kiban cara takirém? Na takheun Al-Fatihah keu ureuëng syik lôn. Keu ureuëng syik lôn, Al-Fatihah. Na takheun meunan? Hana, pasti meunoe tanyoe, meunyoe na tarekat, meunoe takheun. Ila hadratin Nabi. Tagantung droe bak Nabi lé. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kaffatil anbiya wal mursalin. Kaffatil anbiya, lengkap kepada segala anbiya-anbiya, wal mursalin, dan para rasul, kata-kata sangkot tadi. Wa ilal malaikatil muqarrabin, dan kepada malaikat-malaikat nyang toe ngon Allah, kata sangkot droe bak malaikat. Alèh nyan wa ila ruhi sahibi tariqati, ya, kai keu ureuëng po tarekat. Wa ahli salsilati, kepada nyang po salsilah nyoe, nyang po jalur nyoe. Alèh nyan wa ila ruhi masyayikhina, kepada gurèe-gurèe kamoe. Wa ila ruhi man ajazani, kepada ureuëng nyang jok ijazah nyoe. Baru wa ila ruhi ummi, meusti keu mak. Wa ila ruhi ummi fi qabriha, wa anta a'rafu biha wa bi ismiha ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Nyan, maka tawasul, tawasul, tasangkot doa. Maka Nabi Adam sangkot doa. Bak soe sangkot? Bak Nabi Muhammad. Geumeudoa Nabi Adam, meudoa Teungku, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ngon beureukat Muhammad. Nyan, watèe bak kheun ngon beureukat Muhammad nyan keuh Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri Muhammad ka lheueh kupeugah. "Kaifa arafta?" Bagaimana engkau kenal? "Wa lam akhluquhu." Muhammad belum kuciptakan. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugah lôn ya Allah. Ya, watèe peugah Nabi Adam. Sini kan lôn. "Fayanfukhu min ruhi." Geupasoe roh, geupruh roh lé Allah Taala. Watèe di saat geupasoe roh lam tuboh Nabi Adam, dari ujong gaki iék roh bacut-bacut trok bak lipat riôt. Dari lipat riôt iék lom trok keunoe bak pusat. Dari pusat iék bacut-bacut ipiôh lé bak dada. Dari dada iék keunoe bak rukung. Wa rafa'a ra'si, geubeuet ulèe Nabi Adam. Meunan trok nyawöng bak rukung, geujungkat ulèe. Nyang keujeuet tanyoe dak jibeuet nyawöng bak rukung. Watèe keuneuk maté, teudong bacut-bacut. Dak peurasa, ka nyawöng ka iék bacut-bacut. Ka trok dada, ka teudong dada, mata meumandang. Dudoe trok bak rukung. Game over. Hana peue lagèe, mandum dari mana? Droeneuh nyang peugah, droeneuh nyang deungoe deungoe rasa, lôn nyang peugah ulôn. Mandum dari mana? Talakèe beuseulamat iman, kan? Rupanya hai mi meutuah, watèe trok nyawöng bak rukung, wa rafa'a ra'si, geubeuet ulèe Nabi Adam. Ra'aitu fi qawa'idil arsy. Nabi Adam geukalon bak tiang aras. Bak tiang aras geukalon, idéh bak langèt nyang keutujôh. Maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh bak tiang aras. Geukheun lé Nabi Adam, "Alimtu ya Allah, aku tahu ya Allah. Nama Muhammad itu saja mulia ya Allah. Setelah namamu ada nama Muhammad. Muhammad hana kuturi lôn ya Allah, tapi namanya saja sudah mulia. Karena setelah namamu ada nama Muhammad itu ya Allah, maka ampunkan diriku ya Allah dengan berkat Muhammad." Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, beutôi gata hai Adam." Maka diampunkanlah dosa Nabi Adam ngon berkat nan Nabi Muhammad. Berkat nan, bukan berkat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kalau lahé. Ngon nan Nabi Muhammad geupeuamphon dosa. Sampai geukheun lé Allah, "Adam, engkau pun kuciptakan daripada nur Muhammad." Teukeujot Nabi Adam, sampai Nabi Adam geukheun, "Ya Allah, meunyoe lôn neupeugöt bak nur Muhammad nyan, neupeuleumah keudéh Muhammad nyan bak lôn." Kalon kupeugöt. Ka dak kalon neupeugöt, neupeuleumah jih keudéh. Kiban teuh neupeugöt, singoh neupeuleumah bak lôn jinoe, ya Allah. Oh, mi hawa that, rindu that lôn, ya Allah, lôn keumeukaleuen. Beuet jaroe bandua blah, geuyue beuet jaroe. Geuyue kalon bak ukèe, ya, geuyue kalon bak ukèe. Di ibu jari. Bak inong jaroe misalnya, beuet jaroe Nabi Adam. Watèe geubeuet jaroe deuh Nabi Muhammad bak ukèe, geubeuet geucup lé Nabi Adam. Geukeucup ngon babah, geusampôh bak mata. Begitu rindu Nabi Adam kepada Nabi Muhammad. Maka neukheun lé Nabi Muhammad. Kheun Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam manusia pertama diciptakan rindu melihat diriku, maka umat-umatku," kata Nabi Muhammad, nyoe keu geutanyoe mandum, Watèe tadeungoe nan Nabi Muhammad ikheun bak azan nyan, boh di meuseujid, boh bak dayah, boh bak meulakah. Watèe ikheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Watèe ikheun nyan, neubeuet jaroe bandua blah. Peue neukheun? "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi, ya Rasulullah." Neukeucup ngon babah, neusampôh bak mata. Geupeugah lé Nabi Muhammad, soe mantong nyang peugöt lagèe nyan sabe. Setiap na ureueng azan meunan ipeugöt, ureueng nyan geujamin lé Nabi Muhammad han buta sampai maté. Ya, han buta sampai maté. Jadi nyoe ubat mata. Ya, meunyoe peureulèe bèk buta, aphai beujeumot. Apalagi nyang ka mulai itu, untuk kacamata. Cuma nyang ka buta nunggu, nyang ka buta neukheun cit. Boleh jadi geupeubleuet keulayi lé Allah. Oh, han teubleuet, meuteumeung kalon Nabi singoh di akhirat. Nyang doa hana teuboh. Ya, meunan. Rupanya coba lihat, Nabi Adam satu kesalahan, dengan nama Nabi Muhammad geumeudoa geupeuamphon lé Allah. Maka malam nyoe tapeugöt dakwah mulod, talakèe bak Allah geutanyoe nyang na di uteuen kot nyoe. Ya Allah, kamoe nyang na di uteuen kot malam nyoe peunoh deungon keusalahan, meuribèe-ribèe keusalahan. Kon mulai jaga, ya Allah, sampai deungon desya kamoe, ya Allah. Kamoe meulabu ngon desya, ya Allah. Neupeuamphon desya sebagai Nabi Adam, sebagaimana Nabi Adam geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Kamoe malam nyoe, ya Allah, neupeuamphon desya kamoe ngon beureukat Nabi Muhammad. Karena Nabi kamoe cit Nabi Muhammad dan Nabi ka lahé. Nabi Adam golom lahé ka neupeuamphon. Kamoe ka lahé nabi-nabi, tadi ka wafeuet Nabi, neupeuamphon desya kamoe mandum ngon beureukat Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 11 menit waktu Indonesia bagian uteuen kot. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan doa geutanyoe geuteumeung lé Allah. Geutanyoe nyang ahli sunnah wal jamaah, sebagaimana disampaikan di panitia bunoe, ya, nyang ahli sunnah wal jamaah neubeuet jaroe mandum, tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang hanjeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na oh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم وببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة وببركة نبيك ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Leubeh dan kurang-kurang dan leubeh lôn tolak meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.